ataia bwa ko teimatoa n taui maiokon maiura, ko tangireira bwa ti na raua, ti na kukurei n ara utu te aonnaba ae katikitiki. Ma ti butiko bwa katauraoi nanora ma ara iango iroun Tamneim ae Raoiroi ao riki taan wina am taeka, ao ti a kabwarabwara te tia rairairi, ao taan anene ni kabane te Atua. Kakabwaiaira ni kabane bwa e na bongana ao e na materaoi ara bwakantaai aei ma ara koraki ake a reitira naba iaon te Facebook. Kakabwaiaia naba Tamara bwa ti a nakoim iroun Natim ae Iesu. Amen. Pastor, connect my wire. Can reach here or not? Mauri, mauri. Hello? Yeah, I can hear that. Ti te wire, ana wire are mani terana. Ana wire aei. Aei ana wire. Are aki roko tao ti. Iai te lead wire are i karawa, are n ara office. You want to sit down? Yeah, you sit down. You sit there. Yeah, we can sit down. Just stand a little. Happy Sabbath. Mauri n Tabati aei. Very quiet. Happy Sabbath. Mauri. Mauri. Ko rabwa. Aia. Okay. Raise your hands if you come from other churches. Katea baim ngkana arona bwa ko mwananga man ekaretia ake tabeua. Are tiaki am ekaretia aei, katea baim. Thank you. Kam rabwa. This morning we had a wonderful time here. Te ingabong aei ao e rangi n tamaroa ara ingabong aei. We're talking about why God established the family. Ti maroroakinna bwa tera bukina te Atua e kariaia katean te utu. Many things we can see when God started the family. A mwaiti bwaai aika ti kona n nori n te utu n ana kantaninga te Atua. He said, "Let us make man in our own image, after our own likeness." Ao n aron are e taekinaki, e tuatua te Atua bwa e na karaoaki te aomata n ai aron katotongana. So we were made in God's image. Ti karikaki bwa ai aron te Atua. We are God's children. Ngaira natin te Atua. Therefore, living as husband and wives, we must treat each other as God's children. Ma ngaia are ngaira te mwaane ao te aine aika taanga, ti riai n ataia bwa akanne katotongan te Atua. So the first place where the image of God should be seen and demonstrated is in the home. Ma ngaia are te moanibwai ae moan te kakawaki ae e na noraki n te mwenga bon Tamnein te Atua, ane n te mwenga anne. And sometimes we go and show others outside of the home. Ao n tabetai ao ti kaota are kanga e kaokoro are n te mwenga nakoia tabeman. Smiling. Ti ngare. Talking nicely. Ti taetae n ae rangi n raoiroi. But in the home, we shout. Ma n te mwenga ao e aki reke aron te kakiriwe. We almost fight. E a kaan nangi bo te itau. You know, just as well God made us this way. Ao n aron ae ti ataia, ao aio raoi karikakira iroun te Atua. Men are more powerful. N tabetai mwaane ao e koaua ae kanga a korakora riki. They can fight. A kona n un. But the girls have their mouth, they fight with their mouth. Ma aine a uni n aia taetae. Sometimes very strong mouth. N tabetai ao kanga e rangi ni katekenano aia taetae, n tabetai. But when the husband wants to slap you or fight you, you slow down. Ma ngke e nang toka te bwai i aom, ao am taetae arei e a ira ni kai naba kanga n, ko a ataia e nangi roko am bong. Just imagine if the women are also powerful like us men. Ao iangoia ngkana arona bwa aine naba a korakora n ai arora ngaira mwaane. When we want to fight, the wife will say, "Come." Tao e nang bo te un ao, "Ao ko nako mai ikai, ko nako mai ikai." Ke kanga te aeka. Oh, you know. Some ladies, if they are pregnant, they hurry to the maternity quickly. Ao ko noria aine tabeman aika bikoukou, e a moantai n roko aia tai ni bung bwa e na kanga ao a riai mwin te. But some of us men may go to the mortuary. Ao ngaira mwaane, tao koaua ae ti a nako n te tabo ni kawakinaki rabwatara bwa ti a moantai. But glad God made us differently. Ma te Atua e karaoira ni kaokoroira. What about if God said, "All right, 1 month, the father pregnant, the mother pregnant next month"? Ao tera am iango ngke arona bwa ai te bane ni bikoukou, e bikoukou te mwaane, e bikoukou te aine? Because now when the lady is pregnant, 9 months they going around, the man just walk around easy. Anne bukina bwa iai temanna ae na bikoukou. Ma are ngaia e bikoukou neierei te aine bwa e uota te tei, ao ngaira mwaane e bo ara tai ni katiribai n aki akaka. You know, if the baby is born with a man, I think can breastfeed. Ai ngaia anne. Ngkana arona bwa e a bung te mwaane, ao te mwaane e aki kona ni kamamma bwa are akea. One of the reasons why God established the family, one reason why He established the family, Teuana bukina ngkai e kateaki te utu. So that we can populate the earth. Bwa ti aonga ni kona ni kariki aomata n te aonnaba aei. Remember, that is a job number for us. Ao anne teuana mai buakon tibwangara ae kakawaki. And you must remember, women, Ao kam riai n uringa aine. God created you Te Atua e karikingkami. And created me. Bwa ko na karikai. Husband and wife should make children. Bwa te mwaane ao te aine a na karikiia ataei. And we're going to talk about, because sometimes women don't want to give. N tabetai aine a rawa n anga. Remember, we were made to populate the earth. Uringa bwa are ti karikaki bwa ti na kaona te aonnaba aei. So, when God created men and women, He wanted to populate the earth. Ma ngaia are te mwaane ao te aine ngkana e karikaki bwa a na manga karikibwai. And this morning we saw that not only prepare people here, but also for the new world. Ae rangi ni kakawaki riki ae maroroakinaki n te ingabong aio, oin karaoan te utu bwa kam na katauraoingkami ma kaain ami utu imwain te mwenga arei. We're not going to be having children up there, no married couples up there living together. Akea te iein ikekei, akea manga te kariki aomata ikekei. So when we are here, let's do the most of it. Ma ngaia are ngkai ti maeka ikai, karaoa raoi tabemi, karikiia aomata aika a na manga riki bwa kaain te mwenga arei. Today I'm going to talk about the needs of women and men. Need. Ao n te bwakantaai aio, N na maroroakina kainanon te mwaane ao te aine. Need and wants are different. Te kainano are e kainanoia te aomata ao are kanga e tangiria te aomata a kaokoro. Need is something that you should have to be able to function well. Te bwai are e kainanoia te aomata e riai n iai irouna bwa e na kona ni waaki iai maiuna. Want is something that you can go without it. You can still live okay. Kanga te bwai ae ko aki kona n, ko na aki kabongana, ko na bon riai. Sometimes we want to have what we want, but we don't really need it. Tabetai ao iai te bwai ae ko kainanoia, ma ko aki raoi rangi ni kainanoia. When we talk about the need of women and the need of men, we're going to see what God really intends. Ngkana arona bwa ko kainanoa te mwaane ngkoe te aine, tera kainanom te mwaane, tera kainanom ngkoe te aine, aikai bwaai aika a na bon riai n rimataata raoi. We're going to talk about women's need first. Ti na maroroakina taekan kainanon te aine. She needs to have this to work well, to function well. Aikai kainanon te aine aika e bon rang kainanoi bwa e na kona iai n waaki. In Proverbs, it says, "Kind words, kind words are like honeycomb." Ao anne ngkanne ae taekinaki n te tai aio. Sweet. Taeka aika raraoi, aika raraoi. Sweet to the soul. A karewerewe nakon te nano. And healing to the bones. Ao a kamarurunga te ri. Those are kind words. Taian taetae akanne aika rangi n tikiraoi, aika taeka n akoi. We're talking about how we communicate in the home. Ti maroroakina, ti na kanga n reitaki inanon te mwenga. To think of kind words. Ti maroroakina taekan taeka n akoi. Those magic words, please. Kanga taian taeka aika rang okioki n aron Thank you. Thank you. Ko rabwa. These are some of the things that the ladies need, the girls need, four A's. Te aine e kainnanoi aua te A. The first A is affection. Te moan A kanga te aro ni butimwaai. This like love. Kanga iroun te tangira. When you show your wife, husbands, love. Ngkana ko tangira, ngkana ko tara buum te mwaane, ao kanga ko bon namakinna naba. Iai kanga ana kantaninga ae ti te kan rabwatiko n taai nako. Using kind words. Kabonganakin taeka aika rangi n tamaroa. Getting close to her. Kanga katenakin neiere raom. Hugging her. Konakina. Tapping her on the shoulder. Nororian angana teutana. This is love outside of the bedroom. Aikai bwaai aika ko kona ni karaoi i tinanikun te kainiwene. Sometimes we men think we go and show in the bedroom the kind of love and speak nicely and maybe hug her in the bedroom. No, this is outside. Aikai ake a karaoaki i tinanikun te bwiia, are kanga ti tabo ma kanga karaoan mwakuri, aroaro aika a na kona ni kaota aron te reitaki i marenam ma te aine. When you get closer outside, the chemicals are working. Ngaia are ngkana arona bwa ko taneiai ni karaoa aio i tinaniku, ke n te tabo are tiaki ti te tabo ni wene, ao e na iai kanga te naan ni kemikoro n rabwatam aika a na kona ni buti nakon te kantaninga ae tamaroa, ao e na ikota te nano ae te kantaninga ae ti teuana. So all of those things are happening outside of the bedroom. Aikai bwaai aika kainnanoaki i tinanikun are kanga bon te tabo ni matu. I was asking those ladies and they said, "Pastor, we only want from men one thing." Ao n te tai anne ao a taku aine, "Pastor, ti teuana te bwai ti kainnanoia mairouia mwaane." If they could help us women. Ngkana a kona n iai iroura ngaira, aika ngaira aine irouia. We don't have to ask them. Ti aki riai n tuangiia. They just see. A bon ti noria naba. When I take up the coconut, they know I want to scrape the coconut. They say, "Mom, come, I scrape the coconut." Kanga tao ko nang kokobe neierei te aine. Ngka, bwa I a kokoia, I a kokoia bukim. If she's cooking and the child is crying, she takes up the child. Tao ngkana arona bwa tao ko te, ao kanga e a roko naba, ngka N na uotia. Don't have to be asked. A riai n aki tuatua. I know the Kiribati men are very loving. They just help anyhow, anywhere. Ngaira kaain Kiribati, ai bon ara bwai riki ni kewe aio. Te aki buobuoki aine, ke? Not like the Fijian men, they don't help a lot. Ma i Biti ikekei, naakai, ai bon aia number one anne. A bon katukaki aine i bon irouia. I saw this picture, this man and the wife. I nora teuana te tamnei, te mwaane ao te aine. She in the sink, washing the plate. The wife washing the plates. Neierei te aine kaitiaka te bwai n amwarake. And the husband is drying the dishes. Ao teuare te mwaane e kamaua te bwai n amwarake. And underneath they say, they are making love. Ao are i aana e mwakoro, a karaoa aia tangira. We making connection outside of the bedroom. Ma ngaia are tiaki ti te tabo n reitaki inanon te tabo ni matu. When we get into the bedroom, it doesn't take an effort because we already have connection, 4G. Ngke ti a roko n te tabo ni matu, e a riai ni bane n tia ni waerake kanoan te kemikoro arei inanon rabwatara man ara reitaki are i tinaniku. Because already connecting. Ti a tia n tomatoma mai tinaniku. Affection is what they need. Anne are kanga te toma n te tangira ae e rangi n tamaroa are ko karineia i buum. Close to her. Katenakim ma ngaia. Speak kind words to her. Taekinan taeka aika rangi n tamaroa. Helping her. Buokana. Hugging her. Konakina. Tapping her shoulder. Rorean angana teutana. Maybe smack the bottom. Tao kanga ko aki riai n noria kanga a kuna teutana. All those things are getting the electricity going. Bwa anne te tabo are e moan buti te iti iai mai tinaniku, te kikirei mai tinaniku arei moan te kakawaki. The next A. Te kauoua. Attention. Attention kanga e nanonaki are kanga ti tabu. Te tai are ko anga am tai iai. When your wife is talking to you, don't look away, don't look down, look at her. Ai are ngkana e taetae kaain abam, tai tara te tareboon, tai tara kiraroa, taraia. When you are away, make a call to know that you are thinking of her. Ao ngkana arona bwa e mena i kiraroa, ao tarebooniia bwa ko kaotia ae ko iangoia ngke akea rabwatana i kiraroa. When you are away, the wife phone say, "Daughter, Dad ring or no?" She's not going to ask. Ane, ngkana e mena i kiraroa, ane e na bae n tuanga natina. E tarebooniia tamam ke e aki? Father will ring. Ai are te karo. And so attention is very important. Ao akanne e rangi ni kakawaki. Ko na anga am tai. When you come back from work, greet mom first. Ai are ngkana arona bwa ko oki man am mwakuri. Nako moa, e ngkanne. Mauri. Your wife heard the car coming, stopping, and the husband never come inside the house. Ngaia anne, bwa tao e nako ni bobwai neierei buum ao e oki rikaaki ao ngkoe tao akea ni mwengam. She's going around, or he's going around to other things, maybe attending to some other things. Bwa tao teuare te kain aba ae mena n te tabo tao i tinaniku ke tao tera ae karaoia. You need to know that somebody waiting for you at home. Ko na riai n iangoia bwa ngkana e nangi bon tibwa kaoti neierei te aine ao ngkoe ko a roko. You must greet her first. Ko riai ni kamauria. Before you do other things. Imwain ae ko karaoa are te bwai teuana bwa tao ko korokarewe ke ko aera. She needs attention. E kainnanoa am tai. N te tai are e roko iai neienne n am auti, e rang kainnanoia ae e na noriko, ao ngkoe ko noria. Third, appreciation. Kanga butimwaean nanona. Men sometimes want to be treated well. Ngaira mwaane kanga ti tangiria bwa ti nangi boni kakaraoaki naba raoiroi nakoira. But thank your wife. Ma karaoa ae tamaroa naba nakon buum, butimwaea arona ao karabwa. Thank you for the nice amwarake today. E rabwa am kuka n te bong aei. Tonight, said, "This is a lovely dinner." E ngae ngke tao e kangai bon iai te kanganga ni kanau aio, ma e bon rang kangkang. Thank your wife for the things that done at home. Karabwa buum n te bwai are e karaoia n te mwenga. Nobody living in the community will come home and then check on the things and said, "Hey, Mrs., that's very nice, this is very good." No, you should thank. Ai are anne, ko na riai ngkoe ni karabwa buum n te bwai are e karaoia. Dad, we must thank our wives for looking after our children. Ti riai ni karabwaia buura ngkai a kawakinia natira. We don't worry about how kids are washed and go to the bathroom and dressed. We must thank the wives. Ti na aki rangi ni moani bwaai tabeua aika kanga a aki rang kakawaki i rarikin are ti na kaitaua kaain abara. When they come to church, they are clean. Ngkana a roko n te ekaretia ao a itiaki. You must thank her. Ko riai ni karabwa ibukin ana mwakuri nakoia natim, nakoim, uatiakakin am bwai. You must thank her for leaving her island and coming to live with you. Ko riai ni karabwa ibukin ae e kitana ana mwakuri ke te tabo ae e mena iai, ao e iriko. He's also caring about your family as well. Ao e butimwaeia naba, ao e tabeakiniia am utu. I always tell a story of this old man who always work very early in the morning. I bane kanga te rongorongo teuana iaon temanna te unimwaane ae te tia mwakuri n te morning amo. When he comes back about 9:30, 10, sweating, the wife would say, "You just wait there, I'm going to prepare your breakfast." Ngkana e moana mwanangana, e nang kanga e rang moa ningabong, tataninga ikanne. And finally, he got a plate with lemon tea. E karaoaki ni karaoaki ana kaingabong ma te lemon are te tea. And one or two breadfruit, small ones like this. Ao tenaan uoua te mai ae kanga uarereke. And as this old man takes the glass of lemon tea and sip it in, drink it. Ao ngke e moi te mwaane aio n te ii aio. He said, "Ooh, lovely." Ao e taku, "Ai boni kangkangira." Beautiful. Ai tamaroa ara. And then when he take the breadfruit and he eat it and he said, "Oh, this is heaven." Ao ngke e kana te rarei, te mai ao e taku, "Ah." Some of us are drinking milk, Milo, never say thank you to our wives. Ao ngaira, e katauraoaki te miriki ao te Milo, ao ti aki naba kona ni karabwaia buura. I know if these two couples go maybe into Suva and go to the Pizza Hut and then maybe some cakes shop. Tao ngkana iai bwaai aika a rang special, ti nako ni karekei n taabo aika a rang kinaaki ibukin karekean te amwarake ma te rang. I know the old man will say, "Honey, we already in heaven now." Ao ko na kangai, "Ai aron ae ti a roko tao i Tabiteuea Maiaki i aan te aekaki aio, e a bon nang." Thank your wife, thank your wife for everything. Even the curtains around the house. Karabwa buum, karabwa buum bwa e tia ni katamaroa am auti tao te Nobody comes to praise your wife about the curtains. Kataia karabwa ni bwaai ake ko noria aika rangi n tamaroa ni mweengam. Thank your wife. Karabwa buum. You know, the women are resourceful. Ko noria aine. We are the source. Aomata aika a rang kakanoa ni kaotinakoi bwaai aika tamaroa. When they take things we give, they multiply. Ao ngaira mwaane, kanga taani katauraoa te bwai are e na karaoa. We give them a house. Ti anganiia te auti. In few days, it becomes a home. Tabeua te tai ao e riki bwa te mwenga ae rangi n tamaroa. Nothing on the walls. In few days, there are curtains on the wall. There are artifacts. Akea bwaai aika mena i aon te window, ao imwina a riki bwa bwaai aika rangi n tamaroa. They are very talented. A rangi n tarena. We give them little, they produce much. Ngaia anne ngkana ti anganiia uarereke ao ngaia a kona ni kamwaitia. We give them just few potatoes and noodles and tin fish. In few minutes, there is a soup for us. Ao ngaia anne ko anganiia bwa tao tera, tao te ben are e kokoaki ma tera, ao e riki bwa te katoka, tera, te kariki, tera arana. May I continue? It's not enough just saying words. E aki tau ti te taetae. You better reward mom with a little gift. Ko riai n angan raom anne ma am bwai n tangira naba. Just saying thank you, thank you for all the time. Give a little gift for her to prove that you mean what you're saying. Ngaia are anganna kanga te kakukureiana, tao tera ko kona ni karekea n okirikakim ni bobwai ke tera bwa e kakawaki anne bwa butimwaean. Maybe a perfume. Kanga iroun te nai ni boi arara. Maybe shoes. E kanga a rangi n special nakoira te nai ni You know, I was in Australia and I wanted to buy a gift for my wife. I mena i Australia ao I kani kaboa te bwai ibukin kaain abau. And I wanted to buy, what's this? Bra, bra, yeah. Ao I kani kaboa ana bura. I went to this big shopping center. Ao I nako n teuana kanga te shopping center. And I said, "I want to buy a bra." "Oh, that's in the third floor, the women's department." Ao te katenua n floor, ao aia bwai aine nako. As I enter, the lady said, "What you after?" Ao tera ko na nako ikai? "I'm looking for a bra." Bwa I kakaea te bra. "Oh, come over to this side." Ao ti a nako n iterana aei. And I've never seen so many bras and different kinds of bras in my life. I tuai man nonora aekakin nako taiani bura n aekana nako. And I got mixed up. Ao I a bane n rangi ni minotaki. I do not know that the bra have numbers, alphabet, like A20, B25. I didn't know that. Ao I aki ataia ngaia a nambwanaki te naan bura akekei ma aia reta nako. And I got hold of one bra, I think it's big, and they said, you know, the cup, different size. Ao I taku, ao e tikiraoi kanga te aekaki ni bura aio, kanga e mwangkongko, e mwangkongko, kanga tein te mwangko. And I asked the lady, "Are these all the bras in this section?" "Yes. That's from very biggest to the smallest." Ao e tuanga naba, aikai ake a kanga man are bubura nakon are uara, e anga akanne a bane rinanina. And I don't know the size fits my wife. Ao I aki ataia bwa tera raoi ana size kaain abau. And then I look at the bra, I look at the sales girl. Ao I tara te bura, I tara naake kanga aine ake a tei, ake kanga a kabotauaki. And she's quite big. Kanga e bubura teutana. And I said, "Well, maybe like her." Tao bon aekakin teina arei. And I bought the bra. Ao I a kaboa te bura. To make it short, when I brought it home, surprise! I a kauarerekea ma ngke I roko ni mwengau. As my wife took the bra Ao ngke e anaa te bura arei to put it on, ngke e karinna i aona, it was small. E rangi n uarereke. Now, but the thought counts, the thought. I wanted to buy a present, is it? All I have to do, I have to ask her. No, when we are married, it's not wrong to ask, "What's the size of your bra? What's the size of your panties?" Nothing wrong. Ao ngaia are kabuabwai raoi, tai kabuabwai n aki akaka. Ko kona n ataia ko a bua te bura, ngaia tao aia bura taekaki a uarereke, okay? Buy something for your wife. Kaboa te bwai ibukin buum. Not only saying, "Ko rabwa, ko rabwa, ko rabwa." No, buy something. Antai ti kakarabwarabwa naba ni kangai, "Ko rabwa, ko rabwa." Kaboa te bwai teuana ae ko na kukurei iai kaain abam. The fourth A. Te kaaua n A. This is what the girls need, the women. Aio ae rang kainnanoia te aine. Assurance. Kanga kamanoa. You must assure her that she is the only love of your life. Ko na riai ni kauringnga bwa bon ti ngaia am tangira i nanoni maium. Every morning you should wake up and tell her, "Honey, my love for you has never changed." Ni katoa moaningabong ao ko uti n te ingabong, "Nei, au tangira e bon aki kona ni bitaki." My heart for you is still the same when we first met. Au tangira are ngke ti moa ni kaitibo i etan te ra, ti taabo naba ngkai. 10, 15 years ago. Bon ti taabo naba ara tangira aio are 15 te ririki. You need to assure her, to remind her every morning. Ko riai ni kauringa buum taai nako ni katoa moaningabong, I tangiriko. You know, every women are fearing that they might be left. They might be? Leave, left alone, left. Yeah. Ko noria n tabetai, irouia n tabetai kanga a taku bwa a na kakatikaki. So you must remind her every day. Ko riai ni kauringa n taai nako. Tell her, "My love for you is getting bigger and bigger." Ko nora au tangira ibukim, e a rikirake n tiburake ma e a bubura, ma e a bubura riki. Sometimes when you smile at me, my heart stop beating for 1 minute. Ko noria ngkana ko ngare, ao iroun e na toki burou. E a bon, ai ngkam. Tell her every day, she's the love of your life. Tuangnga ni katoa bong ae anne ana tangira maium. You cannot do anything without her. Akea te bwai ae ko kona ni karaoia n akeana. She's the very oxygen that you breathe. Kanga ai iroun te ang are ko ikeikenna. Tell her, "You're my heart, my bowels, my intestine, my ears, my everything." Kanga ai iroun ae bwain ni kabane ngkoe rabwatau ma matau ma wiu ma rangau ma baiu nako tabon rangau. This is need to be assured to her every morning. E rangi ni kakawaki aio, ko na riai n anganga ni kaain abam kanga te assurance ke te koukou. Tell her she looks beautiful. Tuangnga ae e rangi ni botonaine. Smell beautiful. E bon rangi ni boi arara. Even bite her neck and say it tastes good. Ai ngae ngke tao kanga ko tena roroana teutana, e rangi n tamaroa naba. Women need help. Secondly, the women need help. Ko nora te aine e kainnanoa buokana. They are a helper. Create a helpmeet. Sometimes the helper needs help. E a tia taani buobuoki bwa a karikaki bwa taani buoka te mwaane, ma a rang kainnanoa naba buokaia. Our women is not a machine. Ko noria buura tiaki te naan mitiin. Sometimes they get tired. Tabetai a kua. Sometimes they get sick. Tabetai a aoraki. That's where we need to help our wives. Ao anne bukina mwaane, buokiia buumi. To encourage them. Ni kaungaia. Some people always joke, "Oh, she's my house girl." N tabetai ao mwaane kanga te kanakokewe irouia. She's more than, kanga bon au tia mwakuri n au auti. She's more than a house girl. Ao kanga te tia mwakuri ae rangi n riaon riki ana mwakuri n te auti. When one visitor visited this home, Temanna te iruwa ae nakon teuana te mwenga. And asked, "What does your wife do?" Ao e tabe n titiraki, tera ae karaoia kaain abam? No, she's just a housewife. Akea, e kanga moa ti buun te mwenga. And he asked the man, "What about you?" "I'm a manager of the big bank." Ao e manga titiraki niko, ao ngkoe tera? Ao ngkoe te mwaane, ao ngai te manager n te bank. And the visitor was not very happy about that. Just says e aki rang kukurei teuare te iruwa. That she's just a housewife. Ngke e riki bwa kanga ti te tia. And then she asked, "Who cooks in the morning?" Ao e titiraki, ao antai ae kuka n te ingabong? And the gentleman said, "My wife." Ao neia kaain abau aei. Because she has no job. Bwa are akea ana mwakuri. Who cooks and who prepares the children for school? Ao antai ae katauraoia ataei ao e kuka? My wife, because no job. Bwa are boni kaain abau naba, bwa are aki mwakuri. Everything he asked, he said, "My wife, my wife. Cook, prepares the meal, takes the children to school." "Oh, who takes the children to school?" "My wife." Antai ae uotia ataei nakon te mwenga? After that, kaain abau naba. She comes to town, buy something, come back home. Ai imwin arei ao e rikaki. And then he said, "What after school?" Ao tera te bwai ae riki imwin te reirei? My wife go and picks the kids. Bon buu naba ae manga karaoi bwaai riki tabeua. Who prepares the meal? Manga katauraoa te amwarake. My wife. Buu. Who bath the children? My wife. Aroia ataei, ma bon kaain abau naba. Who feeds the kids? Ao antai ae kamwarakeia ataei? My wife. Kaain abau naba. And then, when the kids are already have their meal, I'm also called to have my meal. Ao ngkana a tia n amwarake ataei, a manga amwarake. And then the wife cleans up and then prepares to sleep, go to rest. Ao imwina e kaitiaki kaain abau, ao imwina ti a katauraoa. And the visitor said, "You know, in that story, I know who really works and who doesn't work." Ao ko noria n te karaki anne, I ataia bwa antai ae mwakuri ao antai ae aki. Your wife is doing all the job. Buum e karaoi bwaai ni kabane. You only wake up, eat, go to work, come back, sit down, watch the TV. Ao ai ngaia anne, ko ti nako ni mwakuri, ko oki, ko tamnei n te TV, akea te bwai ae ko a karaoia. Our wives are more than a housewife. Ngaia are buura tiaki tii ainen te mwenga, e riaon te bwai ae ti kona ni kantaninga mairouia. Our wives, it says here, "Husbands, love your wife as Christ loves the church." Ao ai ngaia anne ae ti kauringaki. Love like him. Love like him. Love her as you love yourself, man. Tangiria n aron tangiram. She is part of you, taken from you. E anaa mairoum bwa te bwai ae kakawaki nakoni maiuna. Just go back when Eve was created. Bwa are anne te bwai ae okirikaki nakon te karikibwai, bwa are She was taken from a rib close to your heart. E anaaki man rin kaokaom. Ladies were not taken from the bone of the feet. E aki anaaki te aine man taorin te ranga. To be kicked. Bwa e na toubekaki iai. To be trampled like a doormat. Bwa e na rukurukumaki kanga ai aron te kie. Women were taken from close to your heart. Te aine e anaaki man are kaain ma burom. To be loved. Bwa e na tangiraki. To be fed. Bwa e na kamwarakeaki. To be cherished. Bwa e na tatangiraki. This is where she comes from. Ao anne te bwai ae kakawaki ae roko mai iai. She needs to be loved. Ti na riai n tangiria. And I hope that as you listen, you'll realize that your wife is by your side because she's made from your heart, close to your heart. Ao anne, I taku bwa ko na ataia bwa tera bukina ngkai e anaaki mairoum te aine anne, ao ko na tekateka ma ngaia ni kaaniko ma ngaia ibukina bwa e anaaki mai rarikin burom. Because she will be stand by you Bwa e na tei i rarikim as your equal. bwa raom taai nako. I'll sit down when we talk about men. Ao e kakawaki ngkanne bwa ti na tekateka ngkai ti a roko n taekaia mwaane. Number one, man needs to be respected. Mwaane e kainnanoia bwa a na anganaki te karineaki. You need to speak highly of him. E rang kakawaki ae kanga ko na tatabekiia rake n am taetae ni kawai. Secondly, he is proud to be a man. Ao mwaane a rangi n tatangiria bwa kanga a na taekinaki bwa kanga, akea kanga boni mwaane raoi te mwenga are kanga a marurung, bon te mwaane teuanne raoi. You know, respect is very important. Ko noria te karinerine moan te kakawaki. If ladies, mothers don't show respect to husbands, the children won't respect your father. Ai ngaia anne, ngkana ngkami aine, tina, kam aki karineia buumi n te taetae, ao ami ataei a na bane naba n aki karinea teuanne te mwaane anne. Maybe you need to watch. Tao e kakawaki ae ko na bae n taratara raoi. When the kids come, they want to eat. Tao ataei a oki ao a kan amwarake. Don't just tell them, "Help yourself in the pot or in the basin." Tao ti na aki ti kangai, "Ani kakaea naba kanami inanon te basin anne." Tell them, "Put dad's food aside." Tao ko na bae ni kangai, "Amwarake ma kaokoroa kanan tamami." Put it separately, then they can eat. Ao ngkana arona bwa tao e mwaiti nikirana, e tikiraoi ngkanne bwa tao. They don't just eat together. Tiaki n are a bon amwarake naba. So that when the husband comes, he's hungry and the wife said, "Just check, any more food there?" Because the kids were eating. Bwa are ngkana e roko teuare te mwaane ao tiaki nanona bwa, "Ao kan noria iai nikiran te amwarake ikanne?" Leave dad's food aside before the children eat. Ngaia are katuka kanan teuare te mwaane. Dad must be respected. Ko nora te mwaane e riai ni karineaki. When you have your beddings, this blanket, this pillow is for dad. Ngaia are ngkana arona bwa e karaoaki tao ami bwai ni matu, kaokorea bwai ni matu Daddy. Not for anyone or anybody in the house. Tai buabuaki ni bwai ni matu. Mom must show respect to the husband before the kids can show respect. Ko nora ngkoe te aine, ko na riai ni kaota te karinene nakon buum imwain are ko kantaningaia natim bwa a na kaota te karinene. That's very important. Talk things over with him. Maroro ma ngaia n taai nako. If you have something in mind, Dad, can we just talk over this? Ngkana arona bwa iai te bwai ae mena n am iango ngkoe te aine, ti kona ni maroro i aon te bwai aei. We must also support his vision. Ko na riai naba ngkoe te aine kanga ni boutoka ana kantaninga ma ana iango. Don't bring up another vision. Tai manga iangoa kanga manga teuana te iango i tinanikun. Support your husband's vision. Butimwaea are iangoia. Because if you bring your vision, we'll put one, two words, DI, in front of the vision called division. Bwa ngkana ko a manga uota am vision ke am tamnei teuana, ao ko kanima D imwaina, e a riki bwa ai te maenako. Ai bon te uota anne aron ana vision bon irouna. Encourage him. Kaunga n taai nako. Need, man's need. Like a car, it needs gasoline to function well. Kainanon raoi te mwaane. Aekakin te kaa, e kainnanoa te bwaana. Men need sex. Ko noria mwaane a kakainnanoa te bobotaki. To function well. Bwa a na kakakorakoraia iai n taai nako ni kauoua. God made him that way. Bon anne karikara ngaira mwaane, ti karikaki bwa kanga bwaai. Men and women are different. We're going to talk about it now. Aine a karikaki, a boni kaokoro. Ngaira mwaane ti bon riki n aekakira aei. Man is always ready. Ko nora te mwaane, ai te tatauraoi naba n taai nako. We don't have to listen, "On your mark." A aki kona n ae kangai, "Get set." No, we already ready. E tekateka ao ana iango e a kaman. When you are not ready, we are ready. E ngae ngke e mena i kiraroa ao ana iango e a bon kewe ni mena ma ai bon anne te maiu aei. God made us that way. Ma are bon anne karikara ngaira mwaane. You see, Genesis 1:26, 27, God created sex. Ao e bon taekinaki aio bwa are te Atua e boni karika aron te irekereke n te bobotaki i marenan te mwaane ma te aine. Pastor was not, what should I say, bold enough to be talking about sex many years ago. Ao anne ngkanne, ngaira mitinare kanga n te bwai ae e koaua kanga ti aki rang kan tataekina te taekan kanga te Because of our culture. Te botaki, te botaki. Because of our culture. Ibukin kateira are kanga ti aki rang We are ashamed to talk it over. Ti kanga ti maamaa, kanga ti na taekina taekan te But when I read the Bible, all what God wants us to know is in the Bible. Ma ngkana ko nora te Baibara, e a bon In Deuteronomy, if you have your Bibles, turn to Deuteronomy 29:29. Ngkana ko nakon te tua Kauai 29:29. This is what it says. Aio ae taekinna. Secret things belongs to God. Bwaai aika raba a mena iroun te Atua. But what is revealed to us is for us and our children from generation to generation. Ma bwaai aika a kaotaki nakoira ibukira ma natira, nakoia natiia, nakoia natiia. What God wants us to know is in the Bible. Tera ae tangiria te Atua e mena n te Baibara. The Bible says, ae tangirira te Atua. Bwa ti na ataia. All the Bible is originated from God. Ao ti na uringa bwa te Baibara e nako mairoun te Atua. And it's good for us for instruction. Ao e anganira te kaetieti. For improvement. Bwa So that we can be ready. So everything God wants us to know is in the Bible. Bwaai ni kabane ake ti na ataia a mena n te Baibara. And Hosea said, "My people perish because lack of knowledge." Ao e taku ana taeka Otea, au aomata a mate ibukin ae e aki tauotai. This is why I am bold enough to talk about this relationship between husband and wives. Ao aio te bwai ae I kan taekinna n tai aio, bwa aio bon te bwai ae kakawaki. By the way, Pastor, sorry. Yeah. Ibukin ami rongorongo, teuaio e anganaki n te ririki ae nako kaniwangana man tautaeka ni Biti ibukin ana kaotioti aio i aoni Biti ni kabane, ke? Ae nanona e anganaki te metera are kanga aekakin are a anganaki te metera n te Turai ara koraki, ke? Continue, Pastor. In Genesis 1:26, 27. Ao Karikani Bwaai 1:26, 27. God said, God made male and female. Te Atua e karika te mwaane, ao e karika te aine. And verse 28, God blessed them. Ao te Atua e kakabwaiaia. And said, "Be fruitful." Ao karikiia aomata ke. And multiply. Kamwaitiia. And fill the earth. Ao kaona te aonnaba. In short, God is saying, have sex, sleep together to have children to fill the earth. Kanga kauarerekena e kangai, wene n taanga, karikiia ataei, ngkoe te mwaane ma te aine, imwin wenemi n taanga. So to replenish the earth, they need to sleep together. Ao ngkana ti na kaona te aonnaba aio e kanga arona? Ti a tei naba mai kiraroa. Anne to have children, to have children. Ti na wene te mwaane ma te aine ao karikiia ataei. So God created sex. Ma ngaia are bon ana kantaninga te Atua, in within the marriage circle. E boni karikia i nanon te ronron anne. We don't have sex outside of marriage. Ma ngkana arona bwa ti karaoa te bure i tinanikun te mare, ngkanne e aki eti anne. Or have marriage within marriage from another woman, that's not allowed. Only your wife and you, that is sex. Ao anne ngkanne, bon ti marenam ma buum, ao ko kona ni karaoa anne, bwa ko aonga ni karikia aomata i nanon te ronron arei. You know, these two husband and wives were fighting. When the husband wants to sleep with the wife, the wife denies, don't want to. Ao anne ngkanne te kanganga n tabetai, e reke te kanganga n te mwenga n te utu bwa are e a bo te un bwa are neierei teuare te mwaane e kani wene ma buuna ao neierei te aine, e a tau, moa, e a kua. Maybe that not happen in Kiribati. Tao e aki riki anne i Kiribati. Ladies are willing to give and, Bon ti kaain te, n aekakin te itera, tao kaain te itera, ia, ake a bon ti nang tatauraoi n anga aine, ake a kanga understand buia, ke? Ko in the Central Kiribati. And then they fight. One night the lady said, "Hey, you better pray. I think because you're not praying, that's why you wanting to sleep with me all the time." Ao anne ngkanne n tabetai e a manga rikaaki te tataro. E aki tau am tataro, ngaia e akea kanoan am iango bwa I iangoan naba te wewenewene iroum. Ae bon te bwai ae ko a tia ni mare, ao ko a manga kababanea taekan buum. He said, "Well, I pray a lot, but I still want you." Ma are e kona ni kangai te mwaane, kai bon nang tataro ma are te bwai aei bon irian kanga rabwatau. One night he said, "Hey, we sleep two times last week. Now you want again this week." Ao tao neierei te aine, ae ko bon ngkoa te tai naba te wiki ae nako kai ma. E a kanga? Maybe read the Bible more. Wareka am Baibara. And the man said, "No, I like you." Ao taku te mwaane, "Put your hand away." Warewarei te Baibara ma kai tangiriko. One night the lady said, "I think you have a little devil." Ao tao neierei te, the lady said. The lady said. The man, the lady said to the husband. Ao taku neierei te aine, kanga I taku bwa kanga tao iai nako te riaboro iroum ke tao tera ke. "I think I need to get talatala, missionary, to come and pray." Tao e na nako mai te mitinare n tataro ibukim. "Because there's a little devil there with you." Bwa kanga ti te makuaniniaki te riaboro ke tera. "You can't stop putting your hands on me and wanting to sleep." Bwa e kona n ai taekan naba te bwai anne. And the husband said, "You mad, don't be foolish." Ko tao iai te tabeua iroum, ko mino ke tao ko aera, ke? And one day the lady met the pastor. Ao n te tai anne e kaitibo te aine aio ma te pastor. Oh, they met for a long time. They greet each other. "Oh, come, come." Ao e weteaki te pastor, "Nako mai, nako mai." "Please, can you come and pray?" Ko kona n nako mai n tataro? "Oh, who's sick?" Antai ae aoraki? "Oh, I'm ashamed to tell." I a maamaa n tuangko. "No, what, I can go and pray?" "No." Bwa tera naba? "You know, my husband is just touching me all the time, want to sleep with me. I told him to read the Bible, to pray, but can't help." Ko nora buu anne, e akea kanoan ana iango, I tuanga bwa e na wareware n te Baibara, ngaia ke, ai taekan kanga te bwai nako n taai nako, e bon iango. Ai ngaia naba anne n taai nako. "I think he's got a little devil." Ao I taku bwa kanga tao iai te riaboro irouna. "Can you come and pray over him?" Ko kona n nako mai n tataro ibukina? And the pastor was quiet. Aio atuna te pastor. He looked down. E tara eta. After a while, he looked up and said, "Lady," Ao imwin te tai ae e mena e taku, "Neiko." "The little devil your husband has, I also have that devil with me here." Ai. Ao e taku te pastor arei, "Ko nora ana kanganga buum ane ko taku bwa iai te kanga te riaboro irouna anne. E bon anne naba ngaia au kanganga te pastor." You know, there are times when wives deny their husbands. Ko noria, iai n taai tabetai ae ngaira buu aine, ti a manga kataia ni kanga ni kakea te kantaninga anne ibukia kaain abara mwaane. I recall this story from two doctors, lady doctors, female doctors. Ao I karekea te karaki aio mairouia uoman aine ake taian taokita. And these two doctors, when they give birth to their babies, Ngke a bung naaka taokita aikai nakoia aia ataei. Sometimes they don't want the husband to get close to them. Tabetai a aki tangiria bwa buia a na katenaiia. So when at night, maybe 9 o'clock, Ao te aoa 9. Husband wants to get close to the wife. Tao teuare te mwaane e katena neierei buuna. And the wife will say, "Move, I'm still feeding the child." Kanga roko, ko na tei, kam mamate tei, ao ngkoe ko katinako naba. And the husband said, "How long you feeding the child? How many 2 hours now?" Ao teuare te kainaba arei, e a kanga aron te kammam aei, ai maan ra, ao ngaira, ao akanne kanga. I must remind the men, this is for the men. You must remember, 9 months that child is with the mother's womb. Akanne karaua iangoia. Buaina, kam na riai n ota raoi n aei. And they very close, they very close to each other. 9 te namwakaina, te mwaane e a tia n aki karaoa anne bwa are Because what the mother eats, the baby eats. Ai ngaia anne bwa are ko karaoa ngkoe te aine nakon natim bwa ko na kammam. The water that the mother drinks, the baby drinks. Anne te moi ke tera are ko moi iai te aine, e moi iai te tei. Everything revolves about the mother also is attached to the little baby. Bwaai ni kabane ko karaoi te aine nakon te tei. They are very close. A rangi n tena. And when they come out, Ao ngke a otinako. And also in feeding the child, A manga kammamakin te tei. Getting closer to the baby. E bon tena naba ma te tei. So men, please deal with it gently. Ao ngaia anne, aine, taiaoka. Just allow the mother to be feeding the child. Ngkami mwaane, kariaia te tina bwa e na karaoa tabena. And close to the child. Ao katena te tei. Having said that, Anne ae kakawaki ae I want to remind you, mothers, I kan kaungaingkami aine. When you look and care for little Baba, don't forget the big Baba. Ao ngaia ngkanne anne. E ngae ngke ngkoe te aine, iai tabem ae kakawaki ibukin te tei ane uarereke anne. Bon tara naba te tei are i kawaia anne, are boni kaain abam. I want to remind you one thing. N na kauringingkami teuana te bwai. Note this, mothers. Iangoia raoi. That milk, that breast is for daddy. Full stop. It's for father. That breast is for the big Baba. Ngaia anne, ngaia are, tiaki ti anne, maman te tei, boni maman ngkoa teuare mai mwaina. Now, I want a Bible to be read. Any Bible there, read it to me. We will need to read because that is from the Bible. Ma uringa mwaane, boni kanoan naba te Baibara. Proverbs 5. Any Bible, read it out so that we can not just talk from the air, but this is what the Bible says. Ti a warekia n te Baibara bwa tiaki ae ti na ti taetae. That breast, that milk is for your husband. Ao anne naba. Anne naba bon bukin naba teuare kaain abam. Baby is just part time. Ko noria antai, e a bon ti karaoia kanga e marena n tai. You know. Kam ata anne, ao ti tibwa After drinking the milk from you, he grows up, or she grows up, find another milk somewhere, the boy. Ao anne ngkanne, te tei e bon ti mamma n te tai are e mamma iai, ao e tia, e a manga nako ngkanne ana Proverbs 5. Ao anne bon te bwai ae ririki. Anyone have a text? Iai ae kunea n te Baibara? Read it. Warekia. 15, verse 15, 5:15. 5:15, Proverbs. Aia, kanga taekana, warekia ni Kiribati. Kiribati. Read verse 15. 5:15. Yeah, 5:15 Proverbs. Aia, te Taeka n Rabakau 5, te mani 5. Aia, kanga taekana? Okay, it says, "Drink from your own well." Ao e taekinaki, moi man oin am mwanibwa. Okay, I want you to go right to verse 17. Nakon te kibu 17. Aia, kaeaki te kibu anne, ao I taku bwa te bwai ae taekinna teuaio. Kanga n tokina ti taku bwa kanga te bwai kanga e mena iai te aba, ma are e bon eti ke, te bwai ae taekinna teuaio, te waaki ni maiu n taanga, tiaki te bwai ae riai ni kaminibaeaki, bwa bon te bwai ae tabu. Ao te bwai naba ae e bon riai ni kakaraoaki. Ngaia are e kona n reke te kanganga ngkana arona bwa tiaki ti kaminibaea te bwai anne. Warekia. Go, let's read verse 18 to close. 18. 5:18. Wareka te kibu 18. Taeka n Rabakau 5. Ngkanne N na warekia mai ikai. Nancy, ngkanne N na warekia mai ikai. Bring the Bible, we read it from the top. Ae. N na warekia mai ikai, 5. 8, read 18. Ae taku te kibu 17, 17. 18, just 18 now. 18. Ke e akoaki am manibwa, ke e akoaki am manibwa, ao ko na kimwareirei iroun buum, ao buum man am bong n ataei. What does it say? Tera ae taekinaki iai? What does it say? Tera ae taekinaki n te rongorongo aio? It's about. Huh? Tera ae taekinaki, antai ae na reke? Happy with your wife. All right. And drink from your milk. It says you must be happy with the breast of your wife all the day of your life. Ao anne e taekinaki iai are te mama ke, man te tai are kanga maium n ataei iai ke, ma buum. Well, that breast is for your husbands. Bwa te mama anne ibukin kaain abam. For big baba. Ibukin ngkoe te mwaane. The boy or the girl is just part-time. Ao natimi te mwaane ke te aine, a bon ti kabongana n te tai are kanga te manena n tai. And the Bible says, "Enjoy her breast all the days of your life." Ao e taekinaki n te Baibara, kukurei n am manibwa anne. Ngke n te Baibara ni Kiribati e kabonganaaki te taeka ae te manibwa. Right. Are ti boni ngaira ti manga boni kararika taekana ke ma are. Men and women are different. Mwaane ao aine a kaokoro. We must remember that men created by God as well. Ti na riai naba n uringa bwa are mwaane a karikaki mairoun te Atua. And there is problems now when we want to sleep with our wives, the wives don't, not willing. Ao ngkai bon te kananokawaki ngkana nanona bwa e a bo ara tai ae tao ti nang matu iai ma kaain abara, ao kaain abara aikoa tangira anne. They have proved that if you sleep with your wife or husband two or three times a week, you'll be happy. Iai kanga te kamatebwai ae ngkana ko matu ma buum tenua nakon nimaua te tai n te wiki ao e rangi n tikiraoi, e a kakukurei anne. Healthy couples. Anne e kamarurunga te utu. I want us to look at this 1 Corinthians 7. Te moan Korinto 7. 1 to 7. Te kibu ae 1 nakon 7. This is something that we need to know. Aio te bwai ae ti riai n ataia. All right, verse 1, Talatala, you read. Ti a warekia, ao aio taekan baike kam koroi nakoiu. E riai bwa e na aki riringa te aine te mwaane. 2:7. Yeah. Ma ngkai e kawa n riki te wene ni bure, ao a na bane mwaane ni karekeia buuia. Ao a na bane naba aine ni karekeia buuia. Te mwaane e na angani buuna te bwai are e riai bwa e na anganaki. Okay, just wrote. Ao ai aron naba te aine e na angani buuna naba. Right. Paul is saying, you say what you are writing to me, I suggest that the man should have a wife and the wife to have a man, to stop adultery. That's what the text says. Aio raoi nanon te kibu aio. Te bwai ae nanonaki iai, te wene ni bure, katokakina ae rangi n tikiraoi ao ni kakawaki iroura, bwa te mwaane e na riai n iai buuna ae na iein ma ngaia, ao te aine e na iai buuna. Ao ngkanne, e toki ikanne te wene ni bure bwa are ko boni wene ma boni buum, ke? To stop a man finding another woman, you must have your wife. Bwa ngaia ngkanne anne, bwa e na kona n totokoa ngkoe ngkana te mwaane, ngkana ko kani manga wene ma temanna te aine n aine nako, bwa are ko ti wene ma buum. And the same with the wife. Ao anne naba ngkoe te aine. You have the husband. Ngkana ko wene ma buum ae ko boni mare ma ngaia, e toki iai te wene ni bure. So we have a great responsibility each other, not to open up the door of adultery. Ao anne ngkanne, ko nora te iein bon te bwai ae tabu. Ao te wene i nanona bon te bwai naba ae mimitong. Bwa e katoka aron te waaki ni wene ni bure. Right. Next verse, 3. Ti a wareka te kibu 3. Te mwaane e na angani buuna te bwai are e riai bwa e na anganaki. Ao ai aron naba te aine e na angani buuna naba. It says, the man should perform his duty to satisfy the wife. The wife also should satisfy the husband. Ao ngaia ngkanne anne, e na riai ni karaoa tabena raoi te mwaane nakon te aine, bwa e na kukurei te aine. Ao te aine e na karaoa raoi tabena nakon te mwaane, bwa e na kukurei te mwaane. So we must make sure that we fulfill each other's needs. Because sometimes we men only want to satisfy ourselves, and the ladies are not ready. Ai ngaia ngkanne ti na riai ni boni karaoa tabera ni kauaitera. Are n tabetai ngaira mwaane ti a tatangiria naba ae ti na kakukureira, ao aine ti aki tabe ma ngaiia. And the next verse, very important. Te kibu 4 ae taku taekana. Ladies, note. Aine kakauongo raoi, e aki taua aron rabwatana te aine ma e taua te mwaane. Ao iai naba te mwaane e aki taua aron rabwatana ma e taua te aine. You ladies, remember today, you are not the boss of your body. Ngaia are aine, uringa bwa n te bong aei, tiaki ngkami taani baireia aron rabwatami. You owe that body with your husband. Ngkana ko a tia n iein rabwatam anne ibukin buum. The husband as well. Ao ngkoe naba te mwaane are te buu. Before tonight or today, we always say, "No, I don't want." No more don't want, because you don't own your own body, mothers. Ngaia are ngkami aine, tao imwain te tairiki aio, ngkana nanona bwa tao kam kan, tao teuare te mwaane kangai, ti a nako ni matu, tai manga iangoia ae ko na aki. Bon iria, bwa are anne bon irian te maiu. Because if you say, "I don't want," maybe a church board will sit. Maybe a church board. Church board to sit, to discuss his. Ngaia anne, ngkana nanona bwa e aki rangi n nakoraoi anne ni mweengami, e a uotaki rongorongomi nakon te church board. Wives, remember today, your body belongs to your husband too. Ngaia are ngkami aine kam na uringa bwa rabwatami anne ibukiia buumi. You can't say no, you just say, "Please, I think I'm tired. Maybe we wait until 3 o'clock in the morning." Are tao ngkana nanona bwa tao ko bon kua, ma tiaki n ae ko na kangai, ma tiaki, ma tao. And we watch. Ao ti a taninga nakon tao te aoa 3 nakon te ingabong. And watch the sunrise up early. Ke tao ngkana nanona bwa moan otin taai. But no, no. Ma tai manga taekina. You can't say no. Tai manga taekina. You just say, "Maybe I'm tired because I'm sick," or no other reason than saying no, full stop. Aia, ko ti kona n taekina tao ko aera ke ko aera, bwa are ngke ko kangai tiaki, uringa bwa are temanna ae kainnano. Because you don't boss your own body. When we are married, we are what? One. Bwa are ko tiaki ngkoe ae ko inaomata n rabwatam ngkai ngke ko a iein. Bwa are ngke ti karaoa, ti a iein, ai ti teuana, ai ti aki uoman. So therefore, ma ngaia are ngkanne, it's very important to note that now we owe each other. Ngkai ti a bane kanga ni bwaibwai bon iroura. And the next verse. Ao te kibu are imwina. 4. Te kibu 4 ae taku taekana. Te kibu 5. E kangai taekana, kam na tai raure iroumi. Verse 5, e? Yeah. Ma kam na raure tabebong ngkana kam uaia ni kataua. All right, just hold on. Ti taua. It says here, don't stop having relationship or intimate, don't stop having sex. That's what it says. Te taeka anne te raure n ara taetae ni Kiribati, e aki nanonaki te raure, ma e nanonaki te taeka are Only. Tiaki are ko nang bon, te raure ikai are nanonaki te botaki. Ko na aki n ae ko nang maenako naba n aki botaki ma buum. Only if you two agree. Ti ngkana nanona bwa ko boraoi ma buum ae kam na aki moa wene n te tairiki anne. To go for prayer. Tao kam na nako moan tataro. Or maybe fasting. Ke tao kam aki mamataro. For a short period. Ibukin te tai ae uarereke. But when you finish praying, come back and finish the task, operation to continue. Ma are ngkana e tia te tataro ke e tia te aki mamatam anne, manga reita nako tabemi are kakawaki anne, ke? Bwa kam aonga, am I reading? Read it. Bwa kam aonga, n na wareka mai moa, ke? I just explained the translation. Ara translation, e taekina te taeka ae te raure, ke? N na warekea. Kam na tai raure iroumi, ma kam na raure tabebong ngkana kam uaia ni kataua. Te taeka anne te raure anne e aki nanonaki te divorce. E nanonaki are te raure are i marenan te mwaane ma te aine, are a aki kataua bwa a na botaki, ke? Ma ngaira ti rairia n arona anne. Kam na tai raure iroumi, ma kam na raure tabebong ngkana kam uaia ni kataua. I continue. Bwa kam aonga ni kabaebaingkami n te tataro, ma ni manga bo, bwa e aonga n aki kariringkami Tatan ngkai a kainnanomi n taotaomi. What does it say? We have to, yeah, we can pray. Yeah. But then we need to come together again. Yeah. So that we are not tempted. Yeah. When Satan want to tempting us. Okay, the text says, the only time you can stop, both of you agree to go and pray. Ao anne ngkanne bon ti te tai ae tao kam kona n toki iai ami waaki anne, kanga bwa e a bo tain te tataro. Ti a tataro moa. After praying, come back. Imwin te tataro, bwa tiaki nanona are ko nang aki nako mai n tataro ibukin te bwai anne. Bon tataro moa, ko a tataro, ao ko tia ao ko a manga oki ngkanne, ko a manga karaoa tabem. Come and finish the job. Manga katia tabemi anne. The operation. Te korokoro. And then the devil can't tempt you. Ngkana ko karaoa raoi tabem anne, kam kona n ninga reke, ma e nang kakawaki aei. Ngkana kam kakaraoa raoi tabemi ni mwengami anne, te mwaane ma te aine, ao Tatan ane e na kanganga rin nakona n urua aromi. I'm not saying here for us men to force our wives. I aki tuangkami mwaane bwa kam nang tataumatoaia aine. This is a lifelong experience to love each other till death. Aio bon te katautau nakoira ni maiura aio ni karokoa te mate. You know, sometimes women don't really have the urge to like sex after 45, maybe they call it menopause, that age. Sometimes they don't have the feeling, eh? Ngaia anne, ko noria aine n tabetai kanga e kona n ae kanga akea irouia kanga te aekaki raoi ae iroura ngaira mwaane are kanga e a bon roroko naba nanora. But you must remember that man is still having the feeling towards that. Ti na uringa bwa mwaane, e ngae ngke ngkami aine ke tao e a moan kerikaaki iroumi ke tao tera, ma mwaane e a bon roroko naba irouia ae kanga e ngae ngke a ikawai riki aera, e a korakora riki te iango ae are bon e kakaraoaki arei. These are some benefits of healthy sex life. Aikai taian bwai aika kona n reke man karaoan aio nakon boutokakin arom bwa ko na, One of the reasons why couples live together happily is having a healthy sex life. Teuana mai buakon ae taanga a teimatoa inanon maiuia ae tamaroa inanon aia utu, bwa ibukina a nang tikiraoi aroia ni bobotaki. Less pressure. E kona naba kanga n toki iai kanga tao te tabeaianga ngkana ko nang un ke ko aera, ko karaoa te bwai anne, e buokiko. The heart is strengthened, the heart. Ao ko noria naba ngkana ko nang kakaraoia, e kamarurunga naba burom. Less stress. E kauarerekea te tabeaianga ao te kai unun. Less pain. E kauarerekea naba te maraki n rabwatam. They say this is a good painkiller. Ko noria ngkana e bon iai te maraki n atium ae ko karaoia, kanga iroun te Panadol. Quicker than, when you have a headache, quicker than the Panadol. Ao e taekinna teuaio, e manga karoiroi riki nakon te Panadeine ngkana ko. The soldiers of the body are strengthened. Ao rabwatam iai e a bon exercise naba. And most likely you don't get sick. Ao tabetai ko aki aoraki iai, akea te aoraki ae ko nang reke iai. Your skin gets younger, 3 to 7 years. Ao ngkana e ngae ngke kanga ko a bon namakina kanga ko a rangi n ikawai, ke ko a mwaane, ke ko aine, ma ngke ko karaoia. You look younger, you look younger and live longer. Ko taku bwa te Baritiba n 10 tabun n ririki, ko a manga abwabwaki riki maium. When we have sex, there is a chemical that we get, what we call oxytocin. Ao ngaia ngkanne anne, e a reke iroura te kemikoro ngke ti karaoa anne, ae arana te oxytocin. Chemical helps to bond us together, to get joined together, good feelings. Ao te bwai anne, kanga te kemikoro anne, te oxytocin anne, e buti inanon rabwatan te aomata, ao e nako naba n ikotia ma are temanna, a bae naba, ngaia are kanga e bon nang. You know, God cannot give us something that will make us worse. He gives things that will help us. Ai are te Atua e aki kariki bwaai aikai bwa bwaai aika ti na reke taati iai n te kanganga. E karaoi ibukina bwa ti aonga n ae ti kanga e rikirake ae tamaroa iroura, e rikirake ae raoiroi iroura. Therefore, when God created sex, He didn't think that that sex should make us worse, better. Ngaia anne, ngaia are te Atua e anganira aio bwa ti aonga n ae ti kona n namakina te kukurei ni mwengara, ti kona n namakina te rau. Few things I'd like to say. Tabeua bwaai aika I kan taekini. We need to talk it over with our wife or husband openly. E rang kakawaki ngkana arona bwa iai kanganga n aio, maroro ma buum. Tai karabaa te bwai teuana. We must talk it over knowing that we owe each other. Ti na riai n maroroakinna ngaira ti bwaibwai bon iroura, akea ae na taua arona irouna. This open discussion will help us discuss the time, the frequency, when. Bwa e na kona ni buokira n ara tai, ningai ae e na karaoaki iai. So that both can enjoy. Bwa e aonga n ae kukurei te rabwata. One thing we must remember, men, girls are slow to have feelings. Ngaia anne, te bwai teuana ngaira mwaane ti na ataia aine, kanga e iremwe aron kanga birirake te kantaninga. We need to work with them. We need to touch them, hug them. E raoiroi ae ti na boni karaua nakoia. They are like the old vehicle with the gear. Kanga ai aron te naan bwatika te reruai are ko kataia ni kataia ma ni kataia. They take time. E taua te tai aron. But for us men, it's just like this high, what? Speed. Hybrid. E ngaira mwaane kanga ti tabo ma ai aron te speed bike. And it just little step, boo, boo. Ke kanga ko taona ngke ko kangai a, ma e a buti naba. I want to turn your Bible to Song of Solomons. I kan tuangkami bwa kam na nakon te boki ae Ana Anene Toromon. Chapter 4. Te kibu, te mwakoro 4. Verse. Te kibu ae. Song of Solomon, chapter 4. You know, if anyone knows how and what love is all about, Solomon. Ngkana iai ae kan ata aron te tangira i marenan aia taanga, nakon Toromon. He have 1,000 wives. Iai 1000. I want you to read verse 16, 4:16. Ti a wareka te kibu 16. Last verse. Ti a warekia n te kabane. Read it. Ko na uti ngkoe ae te angi meang, ao bwai mai, ngkoe ae te angi maiaki. Uki i aon nnen arokau, bwa e aonga n otinako boina aika boiarara. Ke e rin teuae tangiraki irou i nanon nnen arokana, ma ni kang ana uaa aika kakawaki. What I'm trying to say, men, Tera ae I kataia n taekinna nakoimi mwaane? We only enter by invitation. Ti roko ikanne n te tai are ti kaoaki iai. When our wives are ready, they say, "I'm ready." Ngkana e kangai te aine, I a tauraoi. Not when you are ready, when she's ready. Tiaki n are ko tauraoi, bwa nakon are e tauraoi. Just see what she's saying here. Kam nora ae taekinaki ikai. North wind blow. Ngke e uki te ang. South wind blow. Ao e uki te ang aio. And let the fragrance smells in my garden. Ao N na aroka boin te uee aio n uon aroka. And let the owner of the garden come to his garden. Ao ke e nako mai teuare bwaibwai n te garden aei nakon ana aroka. He's inviting the husband to come to his garden. Bwa e a wetea ngkanne te mwaane nakon ana garden ke ana aroka. 5 verse 1 down, chapter 5 and verse 1. Ao e taku taekana, te kibu 1, I a roko i nanon nnen arokau, mwaneu ae buu, bwa N na kiniki au mura n ikoti ma au bwai ae boiarara. N na kana aia karewe mani beru ni botaki ma ninnana. Ao N na nema au wain man ranran ni mammana. The husband is responding, "I'm coming to my garden, my wife." Ao ngkanne teuae te buu aio e a kaeka, I'm going to eat of the fruits. N nangi nako oti ni kani uaan arokau. Husbands, we wait. Tataninga ngkoe te mwaane. When the wife says, "Come, I'm ready." Ngkana e kangai te aine, nako mai, I a tauraoi. Not when you're ready, when she's ready. Tiaki n are ko tauraoi ngkoe te mwaane. Ngkana e tauraoi te aine. For you quickly, but for her takes time. E na anaa te tai, e na anaa te tai. That's why we men must know Ngaira are mwaane, ti riai n ataia where to touch our wives ningai ke nga ti na ringa iai kaain abara. So that she can have that feeling to say, "Well, now I'm ready." Bwa e aonga n are te aine e nang kangai, ngaia, I a tauraoi. And I'm inviting, he said, the owner of this garden should come. Ao anne are e taetae iai te aine, teuare bwaibwai n te onnaroka aei e riai n nako mai. And the husband said, "I'm coming to my garden, my wife, to eat of the fruits." Ao ngkanne aio ngkanne, I a nakon au onnaroka aio, e a bo au tai ni kani uaan ikai. That's when the wife is ready. Anne ngke e a tauraoi neierei te aine. And one thing you must remember, my wife, Teuana te bwai ae kam riai n uringa. Men don't know your body. Men? Men don't know their bodies. The husband don't know their bodies. You mean the husband don't know his body? Her body. Ngaia. Ngkami mwaane kam aki atai rabwataia aine. You know your part of your body. Ngkoe te aine ko ata tein rabwatam. You can instruct your husband where to touch. How to touch. Ko kona n tuanga buum bwa tera ae na karaoia. Because we can just touch anywhere. Bwa are ngkoe, ko taua naba te taninga ma te ira, ko kona n tuanga buum bwa tera ae na Because of your body, you direct your husband. Bwa are ngkoe ko bon ata te bwai are ko Press this. You pull this. Aia, ngkoe ko bon ata te aine, katikamoa taningau. Whatever. Katebea matau. To get yourself ready, because only when you are ready, then that will be fruitful. Bwa e rangi ni kakawaki anne, te aekaki n state anne, bwa are ngkana nanona bwa ko karaoi, e karaoaki raoi te bwai anne, ao e na kaotinakoa te uaa ae tamaroa. This long distance race, man, it's a marathon, not just 200 meters. Ao ngaia ngkanne anne, tiaki are kanga te biri n are kanga e abwabwaki, bwa te biri n are uarereke, te biri n are abwabwaki. So I think that is something that we need to consider. Anne te bwai ae rang kakawaki te maiu n taanga. Ao ngaia anne naba te bwai naba ae e kakarekea te kanganga te maiu n taanga. Ngkana the Bible is very plain. Ao e rangi n tikiraoi te Baibara bwa e bon itiaki raoi taekana. Talking about husband and wives. N karaua ni kabwarabwara aron te mwaane ma te aine. And I hope that you will be able to read Ao kam riai n wareware iai. One whole chapter, Song of Solomon, one whole chapter about love making. Ngkana ko wareka raoi ana anene Toromon, 1 te chapter ma 1 te chapter, ko na kunea raoi iai te bwai anne. And I hope this is opening some eyes tonight. Ao e na kauki matara nakon te tairiki aei. For men, sex is a main dish. Mwaane, te botaki, kanga anne kanoan, bon oin raoi kanoan aia raurau. It's not a side dish. Tiaki kanga are kanga te kabuki n te ingabong. There's no marriage without sex. Sexless marriage, no. Ma are akea te karaoan anne i tinanikun te mare. And I hope there are areas that we can be able to improve. Ao I kantaningaia bwa ngkami taanga kam na riai ni kaunga aio i marenami. The man, the feeling for the man is not going down when he's getting old, maybe going up. Bwa tao te mwaane ngke kanga e a rikirake riki ni kangani mwaane, kam aki ataia e a rikirake riki ni korakora te bwai anne irouna. We have seen in Fiji, we have seen old men raping 65 years, 70 years. They charge for raping. They still have that feeling. Ao aio te kanganga n ara tabo are i Biti akekei, mwaane ake a rangi ni mwaane bwa tao 60 ke 70, a karaoa te mwakuri n tangako nakoia ataei. What is that to wives, to mothers? What? Tera anne nakoia tina? Make sure that your husband don't look over the fence to see another lady because you're not providing for him. Bwa are riki te naan kanganga aikai ngkana arona bwa kanga ti katinaniku aekakin iango i aon aikai bwa ti taku bwa kanga ti aki ongorakinibwai. Make sure that you satisfy him when he needs it. Ngaia are uringa neiko, karaoa tabem ibukin teuanne. And for us men, we need to talk it over, not just forcing ourselves. We need to talk it over and see what the best. Ao ngaira mwaane, maroro raoi ma buum ngkana arona bwa iai ana kanganga, ma iangoia bwa te bwai anne moan te kakawaki bwa e na bon riai ni karaoaki. But we learn now that women, you don't boss your own body. Ma are ngkai ti a reirei n ira, ngaira aine ti aki nanona bwa ti a bon tautaekani rabwatara. That doesn't mean that we men boss, no, we discuss together. Ti aki nanona bwa ngaira naba mwaane ngkanne ti a boss irouia aine. Come up with the best solution. Ma e rangi ni kakawaki anne bwa ti kona n anga kanga te rarei, te boraraoi i aona. Respecting each other's Karineingkami marenami. And don't let us just overrule because we are men. Ao tai kataia n iangoia kanga ko nang biri kanga ni manga force ngkoe te mwaane nakon te aine ibukina ngkoe te mwaane. I think we better end there and then give some time for questions. Ti a katikua ikai ao ti a kanakoa te titiraki. Ma imwain ae ti titiraki kakoaua ae korakora te ngaringari inanon tain ara maroro. Ao I ataia bwa are ibukina ae boni boou naba kanga tataekinan aikai. Ma ngkana kam nora ana kantaninga teuaei, I taku bwa e karaua ni kamatata are te wene n taanga e kona n reke bwa te kanganga. Ibukina bwa ti aki karaoia raoi nakon arona, ao ti mwaninga taekana, ao ti tabo ma ti kariaia iai bwa iai te bwai ae na rikirake i tinanikun te wene n taanga are i marenam ma buum, ke? Ngaia are I taku bwa anne te bwai ae rangi ni kakawaki ae anganira teuaei ao e rangi n tikiraoi bwa a bon nako man te Baibara naba. Ao bwaai aika ti boni kaungaki iai, ke? Bwa ti na riai ni karaoi. Ti a kanakoa ngkanne te titiraki, ngkana arona bwa iai te titiraki. Aia, te titiraki mai ikekei, aia. Temanna ara ataeinimwaane, a kabubuta naba te mic aei, taiaoka. Aia. Akea te kaan te titiraki bwa are antai ae na ataia am titiraki e na buoka are temanna, ke? E tatabati naba te bwai aei? How about Sabbath? Huh? Sabbath. Good question. E rangi n tikiraoi te titiraki anne. I've been asked many times. I a tia n titirakinaki n taabo aika mwaiti. Nothing wrong. Akea kaburen anne. As long as it don't stop you from coming to church. Ao are ngaia are I nako moa taromauri, kam a manga oki ni karaoia. The honeymoon was on Friday. Adam and Eve's honeymoon, Friday night. Kanga iai n aekakin are iroun Atam ma Nei Ewa, bwa are kanga n te Friday night, ke? So, there is nothing wrong. Bon akea burena, bwa are te bwai ae e a tia ni katabuaki, e tabu te Tabati. As long as it does not stop you from going to church. Ma e tau ae tao e a moa te taromauri, ao a kantaningaia te nao, ma ao bwa kai e tuai roko, ke? E raoiroi are ko bon nako mai moa n taromauri, ao imwina ko a manga oki. Ma tiaki nanona bwa ko nang aki karaoia bwa e a Tabati, ao e reke bwa te kanganga. E aera e bo te un ikekei, bwa are e bo te un bwa e a Tabati, ao ngaia, ke, ai ko a matu ngke bong bwa temanna ae matu i aon te tangke, ao temanna ae matu n te kaabwa, ke, kanga te kaabwa. E na tikiraoi te titiraki arei. Akea buren karaoan anne n te Tabati, marenami ngkami taanga, ma ko na ataia bwa iai bwaai aika karaoaki n Tabati aika a rangi ni kakawaki. Ngaia te taromauri, ngaia te outreach, ao tera riki, ma ko bon ata am tai ae kakawaki iaona. Iai riki te titiraki? Ngaia te titiraki mai buki mai ikekei. Iai, tao imwain ae N na kanakoa au titiraki ao I a bon reita moa te bwanaa ni kamauri nakon Pastor, te tuana ao te Beretitenti ao ai ngaira ake ti a roko inanon te Tabati ae tamaroa aio, bwakantaai n Tabati ae tamaroa aio. Kam na bane moa ni mauri. Greeting to you. Au titiraki, e aki kakamaaku. Ma au titiraki e rang, kanga I tangira kanga e na kaboaki raoi. Au titiraki e kangai. N aron ae ti a tia n ataia, ti a tia n ongo. 2 ke 3 te tai n te wiki ae raoiroi, ke? Ngkanne, ai tera arora ngaira ngkanne ake kanga akea raora bwa e aki tangira, e? Tao ngaira ake ti a tiku. Ia, ti a kona ni karaoia bwa are akea raora. Kanga anne ngkanne kanga te titiraki. Ti kan ataia naba, e aonga naba n tao ngaia, tao iai naba ae na kona n share iai te Pastor Tuana iaona. Nakoira riki ngaira ake kanga akea raora bwa a aki tanira. E rabwa. Okay, the question is, it is true that it's healthy for the family to, I mean, husband and wife to sleep two or three times a week, or can be more, but how about those who their spouses are traveling? Traveling, okay. When traveling or not, the marriage vow still stands. Marriage vows. E ngae ngke e bo te maenako, ma te berita n te mare e bon tiku n arona. You will be true to her or true to him, whether you are away or not away. Are ngkana ko maenako ma buum, ko bon riai naba ni kaota te koaua nakon buum bwa ko na aki taratara nako ngke ko maenako. It doesn't open up for us to go and sleep with somebody else because the wife is away or the husband is away. Tiaki nanona bwa ngke kanga ko mwamwananga, ao ngaia are ko nang karaoa te mwakuri bwa e aonga ni koro nanon are tenua nakon nimaua. What would happen if you go and sleeping with somebody, another baby borns there? Ao ngkana arona bwa ko karaoa anne ao e manga bungiaki te tei. You only have to sleep once. Ai are bon ti teuana te tai to get pregnant. Ko na bon ti wene ma are temanna bwa e aonga n ae ko kanaiai te bikoukou. So the Bible forbids. E katoka anne te Baibara. You stick to one wife, full stop. Ko ti kaineti ma temanna buum, e a toki naba ikanne. Whether he's away one day or one month. E ngae ngke e kitaniko teuana te namwakaina. still stick to one. It doesn't give the freedom for us to find relief to somebody else when our partner is away. Full stop. Ao ngaia ngkanne anne, ngkana e aki tanira buura teuana te namwakaina, e aki naba anganira te kariaia bwa ti na manga kakaea arona ni kaotinakoi tao ranin matara ngkana ti nanokawaki n taabo tabeua. The Bible says, "Thou shalt not commit adultery." Bwa are anne ana taeka te Baibara, ti na aki wene ni bure. It didn't add, "But when the wife is away, you can go and sleep with somebody." Ma e aki taekinaki are ngkana e nako kaain abam, ao ko kona ni karaoia. The question is like, Pastor, what we do to help us? When what? When the partner is away? When we are apart. Oh, when we are apart, when we cannot sleep with our wife. No, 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 no. When someone traveling. Talk to each other. Taetae i marenami. You need to get connected. Kataia reitaki n taai nako. Then ask God to give you power to stop you from wandering your minds. Ao butiia te Atua bwa e na buokiko bwa ko na aki iangoi itera riki tabeua. Sometimes we want to look at back pictures that not make it help. No. N tabetai ao ko a manga raraangi ni kan nori tamnei aika bubuaka. E aki raoiroi anne. There is another question. Aia, te titiraki riki. N na kabwara bure ngkana arona bwa tao ko irekereke n au titiraki aio, ma I bon kan titiraki ni kan matata ngkana arona bwa ngai I nang iangoa natiu bwa e na reke, ao buu aio e kanoa boo. I kona n tuanga tao boraraoi ma ngaia bwa tao N na iraea teutana iroun tarina. Tiaki, kan matata bwa ngai, ngkana arona bwa e. If I want to bear a child and my wife doesn't give child. What? If I want to bear a child, but my wife doesn't, can't, eh? Can't, yeah. So can I ask her permission to sleep with your sister so that we can have child? I have stated I a tia n taekinna that we stick with one wife. Are bon ti temanna buura ae ti na riai ni kaineti ma ngaia imwin te mare. You know, God knows the future from the beginning till the end. Te Atua e ataia bwaai aika a na riki nakoira mai moana ni karokoa tokina. Don't know, maybe God's will. Antai ae na ataia ao bon ana babaire te Atua. Accept what it comes. Butimwaea are e reke iroum. But you cannot improve on God's plan. Ma ti aki kona ni manga urua are e a tia ni baireia te Atua ibukira. One thing would happen. Tera te bwai ae riki? Your love will be parted two times. One half here, one half here. Ngkana ko karaoa anne ao e a maan nako naba am tangira. The sisters can fight. E nangi bo ngkanne te kauntaba iroun neiere raom anne ma temanna. Sometimes the younger sister will talk down on the older sister. Ao are e nangi reke te kauntabataba i marenaia. Plenty things will evolve, will create. Ao e nangi riki kanganga aika mwaiti. If we have no child, maybe God's will. Antai ae na ataia, tataro mwaaka bwa e na riki ami natimi. Whether you two have exhaust all the ways to prove, go to the hospital to see whether the wife cannot produce the egg, or maybe you don't have the sperm to mix with the egg. Have you already gone that check up all those areas? Ai are, a irima buum nakon te onnaoraki bwa e na tuoaki. Antai ae na ataia ao iai te kanganga n ana bwai ni kakauongo ngaia are e reke aekakina anne ke. Ao ngkoe ko riai naba n tutuo naba bwa tao iai naba am kanganga i bon iroum ke. E rang kakawaki ae ngaia are iai te riring iroura ngaira kaain Kiribati ke. Ao iai naba te onnaoraki ae tauraoi naba ke. There are many couples, sometimes they are having a relationship wrong time. E rangi ni mwaiti tao e aki rangi n eti aia tai kanga n irekereke. When maybe the wife is not ready, he wants to sleep with the wife, and the wife is not at time for her to get the egg. Ao ai ngaia ngkanne anne. Kataia naba boni babaire raoi ami tai, bwa tao ngaia tao tuai rangi n tauraoi Nei Reteaine, ao teuare te mwaane e a bon nako naba ana kai ke, ngaia are ngkana a boni boraoi raoi nanomi, ao e kona n ae e taekinna teuaio mai moana. Ngkana e nakoraoi raoi te bwai anne, ao e na otinako kanoana. I have suggested I kangai kaunga a method te kawai for those couples who are not having babies. Nakoia te koraki ake kanga aki karikiia ataei. E reke. Karaoa raoi te maiu, ngkana arona bwa ko aki kakariki, ngaia anne nakon te onnaoraki, tao tera riki, kataia karekea buokam te riring ke tao tera. Ao teuana, ata raoi am tai ae ko na wene iai ma Some been married for 3, 4, 5 years, 7 years, no child. I can give a method to try. Ngkana e a koro 8, 9 am ririki, 7 n aki kariki, I kona n anganingkami kawaina. We have 11 years, not yet getting child. Huh? I having 11 years. And one child. No child. You know, something they prove, maybe we are blasting in the wrong time. Ao ngaia anne, bwa are ti karaoi bwaai ti aki taia. The wife not ready and you ready. E tuai tauraoi te aine, ao ngkoe ko tauraoi. And then you bang, bang, no result. Ngaia anne, ko eng, eng, ao ngaia anne. E aki roko raoi n are kanga e boni kantaningaki. Wrong time. Te tai ae bure. Iai ana kawai teuaei iai ma I aki ataia bwa e na kanga n anganira nanona bwa e na. If you want that method, I can tell you. Iai ana method teuaio, ngkami ake kam tuai mani kariki. Iai ana kawai teuaei, e kona n anganingkami. How to get that medal? No, medal or medal? How to get that medal? Anytime, eh? To get the medal. Yeah. How to get that medal from? The method? Yeah. I think I'll share it here. Or maybe they just come and see me after. Kam kan tangiria bwa N na tibwaia ke tao kam a nako ngkami ake bon ami kanganga nakoiu ke? Ae. After? Some will come. After? Okay. Ae. That's good. Kam a nakon teuaio, ngkana arona bwa iai ami kanganga. E a bo ami tai, antai ae na ataia. E a tang te tei nakon te ririki ae na roko. You just try, try. See? Ae, kam na kataia ke? Any more question? Aia. Iai riki ami titiraki? Aia, ngkami n niko, kam a kona n nako mai ngkana e bwara te bwai aei. Ngkami man eni i rarikimi anne temanna anne. This side, question, this side. Iai ami titiraki anne te itera aei? Aia, te titiraki mai ikai, mairouia ara koraki aika a mataku online ngkai ke? Aia. Irouia aika a mataku online, iai te titiraki mairouia teuana. Aia. A titiraki, tao ngkana arona bwa a miss out te moan te presentation mai moana. A kan titiraki bwa iai te limit i aon aron te reitaki i marenaia taanga are e taekinaki. Iai te limit iai ae irouia n aia tai n reitaki n taanga, te aekaki anne are n aron are e a tia ni kabwarabwaraki. Ti te limit ae e taekinaki. Are te limit are te tai ni botaki? Eng, iai te limit ibukin te tai ni botaki, a te aekaki anne. Any limit for husband and wife have sexual, any limits, limitations to do it? Any limits? What's that? There are certain times, limitations to do it, or you can do it anytime you want to. Any limits? Any limit, okay. We're having a question whether there is a limit. Te titiraki bwa iai kanga te tokin tain karawana. They have many areas where they said where you can have sex anytime, even when the ladies having their periods. They say those are some of the good times if they want to spend that time. So really, it's no limit. Kanga bon akea taina, ke? Ti boni kona ni karaoia nakon are te tai are ti a arei, iai tangiran karaoakina iai. So when you are pregnant, they can still say time to have sex. E ngae ngke tao iai te bikoukou ma e boni kona naba n iai taina e kona naba ni karaoaki iai. So really there's no limit. Kanga akea taina. But only when they are getting big in their stomach, maybe that's where they control a little bit. Ao ngaia are ngkana tao arona bwa iai te kanga iroun te bikoukou, tao Tao kam kona kanga n iangoia bwa e na aki rang karaoaki anne, ke? Anne te titiraki mairouia kaain te online, ke? Kam rabwa naba n ami titiraki naake kam mamataku ao kam ongongora. Yeah. E rabwa. Iai riki te titiraki? Ngaia. A kamana te mic arei, taiaoka. Ko kona n ae ko titiraki, ko kaota aram ao ko titiraki ke, kanga e kaunga iai ke. Aia, mauri moa. Mauri. Ngai arau Nei Ruti, ao au ririki 65, ao I tutuku i Bairiki. Au titiraki ngkanne. Ngkana tao e a bon nang aki toki n iowawa te mwaane nakon te aine, ae e manga oreaki naba te aine, e manga oreaki naba te aine, tera ngkanne buokan anne? Kariaia te Atua te raure n te itera anne. She's talking about violence in the family. If husband keep on violence to the woman, punching her, is there a space that God allows us for divorce with that case? A few weeks ago, I was joining a team in Fiji. Wiki aika nako ao I mena n teuana te team i Fiji. Visiting villages. Visiting villages. Ao ti nakon te naan kaawa that have reported a lot of violence against women and children. Ao e taekinaki iai aron ekakinakoakiia aine ao ataei. And one of the reasons of violence is not allowing husbands to have sex. Ao teuana mai buakon te kanganga ae riki ibukin kanga te mwakuri n iowawa nakoia aine, e irekereke ma aroia aine n rawa ni karaoa tabeia ae kakawaki ni wene ma buia. And I was talking on the family, Ao ngke I taetae iaon te utu, reminding husbands ni kauringiia that that lady is part of himself. Ao I kauringiia are te aine anne bon reitaia. They were taken from a bone from him. E anaaki man te rin kaokao mairoun te mwaane. Close to the heart. Ni kaan ma te buro. That she may be protected. Bwa e na riai ni kawakinaki. Fed. Kamwarakeaki. Loved. Tangiraki. Cherished. Kaungaki. And closing each night, I would remind them that we are all brothers and sisters in Christ. Bwa ti na kauringira bwa ngaira taari ao mwaane inanon Kristo. We were made in the image of God. Ti karikaki bwa katoatoangan te Atua. And therefore, violence is not part of Christian home. Ma ngaia are te mwakuri n iowawa tiaki anne kanga irian te maiu ni Kristian te utu. But after reading what we read now, Ma imwin warekan are I a tia n noria n te tai aei. Because sometimes the wife don't want to give. Bwa n tabetai ao te aine e aki tangiria bwa e na anga. But now when they read in the Bible that they don't boss their own body, they boss together with the husband. Bwa are anne te bwai ae riki, bwa are ibukina e a taku irouia bwa a boni bwaibwai n rabwataia. It takes a little different. It is different now. Ngkai aio te bwai ae kaokoro. She's not the boss of her own body. Ngkai ai tiaki ngaia te tia kairiri iaon rabwatana. She can't just say, "No, I don't want." Tiaki n ae nangi bon taekina naba kanga, "I aki, I aki kani karaoia." Now she has to say, "Well, can we have it tomorrow? Tonight I'm tired and sick." Tao e na kona ni kangai, "Tao ti a karaoia nakon te ingabong bwa I aki moa." She can say no directly now. E aki kona n ae nangi bon taekina naba ngkai ae, "I aki." Bwa are anne ae karekea naba n tabetai te mwengabuaka n te utu ao te mwaane ae un iai. Now we can talk it over. Ngkai tao e raoiroi ae ti nang maroroakinna. Hopefully the violence will be not seen. Ao ara kantaninga bwa ngke I mwananga n reirei n te waaki aio ao e ibuobuoki naba nakon te utu bwa e kauarerekea te mwakuri n iowawa. Now you know you belong to each other. Nanona ngkai kam na riai n ataia bwa kam bane ni kaai ni bwaibwai bon i marenami iroumi. So that is why violence is not part of God's family. Ao anne bukina ngkai te rarei te mwakuri n iowawa tiaki anne irian te maiu n taanga. I hope the study today will help us decrease that violence, because now we discuss and know we belong to each other. Au kantaninga bwa imwin te reirei n te tai aei ao e na kauarerekea am mwakuri aika a teimatoa n ririki i marenara ibukina bwa ti aki rangi n ota i bon iroura n tamanira nako. I have a question. Iai au titiraki. Somebody asked me, Temanna e tuangai. Pastor, when I go to sleep, Pastor, ngkana I nako ni matu, I saw my daughter sleeping with my wife. Ao natiu te aine e matu ma buu. What does it mean? Tera nanona? The daughter is telling a story. Temanna, te nati te aine e taekina te karaki. What's the story? Tera te karaki? Dad, you are too slow. I want another brother. Ao e taku, Dad, ko rangi n iremwe, I tangira manga mwaneu temanna. I said, oh, okay. But you just can take the daughter and put it on the floor and sleep on top with the wife. Ao ngaia ngkanne anne, ti karuoa te natim te aine anne, ao wene i aon te kainiwene. That's where the daughter should be, downstairs. Bwa are arei a na mena iai neiere te nati arei. Husband close to the wife. Ma ngaia are te bwai ae rang kakawaki, ngkoe bon te tia matu i rarikin buum. And I told the ladies in Fiji now, Ao I tuangiia aine i aon Biti. From now on Ngkai. and forever, remember Uringa. that left side or right side of your wife, that's your lease, 99 years, automatic renewal. Bon am tabo anne are i rarikin buum. You don't make a vow to that baby or that child, that daughter. Ko aki karaoa am berita ma tao te nati te aine anne. You made a vow to your husband. Ko karaoa te berita ma buum te mwaane. That you'll stick with him. Bwa ko na matu ma ngaia. Good time or bad. N te tai ae riai ao n te tai ae aki riai. Good health or sickness. Bwa te marurung ke te aoraki. You'll forsake everyone else but only him. Bon ti ngaia ae ko na matu ma ngaia. Till death do us part. Ni karokoa te mate ae na karaure nakoira. And that was all the ladies here must remember. Ao anne ae rang kakawaki nakoira ngaira aine. Your side is your husband's lease. Ko nora am side n taai nako, bon anne ana tabo ni wene buum. For 99 years. Ibukin 99 te ririki. Automatic renewal. Anne ana tabo ni wene buum, ngkana e na koro am ririki ae 99. Keep the side of the bargain, your side, true and faithful to God. Anga am itera akana uoua akanne bon ti ibukin buum. And from now on, I think the couples will be talking more, talking more. We have to talk about it. Ngaia are taetae i marenami, taetae i marenami n taai nako, maroroakinna raoi. Tiaki te kanganga ae uarereke aio, te kanganga ae kona ni bubura ngkana nanona bwa tiaki raoi iangoia raoi, ke? Okay, good. Any more question? Aia, tikiraoi, iai riki te titiraki imwain ae ti. Te titiraki naba ikai, irouia naba ara online viewers. Ae. Ao te titiraki aio e kangai, mauri, ti kan karekea naba buokara n te method n aron karekean te nati te mwaane ma te aine. Anne are ibukin karekean te nati te mwaane ke te nati te aine. Any method for the man and the wife sleep for the getting a child, a boy or a girl? Or to find a boy, to find a girl, to find a boy, it's possible to do something to find a boy or a girl. Iai te bwai ae ko kona ni karaoia bwa e na kona n reke te mwaane ke te aine. They sometimes see that men's sperm live longer before they die if not been fertilizing the egg. A reke ma aron kanga a na man reke te mwaane bwa ngkoa ae teimaan riki. But for our learning here, I think it's only through God, but the doctors can do that. But I don't have any method right away to see whether girl or boy. I only read once, if you want a boy, put a X under the mattress and sleep. Because, you know, the X is for men. But that is superstitious. They're not true, they're not true. Ao ngaia ngkanne anne, kanga akea raoi te kawai ae kanga I kona n noria ma ko kona n nakoia taokita ma ti teuana ae ongongo. Kamena te tana i aan am tabo ni matu, ke? Ao ngkanne e kona n, ma are anne kanga te iango ni kawai ke? But that is just superstitious. E kanga te iango n aki iango. No. Iai riki te titiraki? Teuana naba te, kanga te titiraki mairouia taanga aika ongora. E kona n taekinaki naba, e kona ni kabwaraki naba ikai aron te mena, te limit are taekinaki, e tiaki raoi te limit ni karaoan te maiu n taanga arei, ma iroun te limit iaon tao bwaai ake a karaoaki imwain te botaki irouia taanga ke. N aron kanga te taekin aron tao te tikiniki ke tera aekaki anne e kona ni karaoaki ke tera arona n irekereke ma te aro. Aron te maiu n taanga. Taian tikiniki ake a karaoaki imwain tao te wene ni botaki ke, kanga. Iai tiana ke? Iai, e kona ni karaoaki, akanne tera taekana ngkanne anne man te itera. Any limit of doing any kind of sexual, you got what I mean, like oral sex maybe or something like that. Any limit of doing any sex act. Limit. Any limit of doing sex. Limit. Any limit. Some more, just talk about some more. Like oral sex or whatever before sleeping on bed. Yeah. You can do oral sex or whatever, any limit. To lead up. To lead up. So, do we allow to do anything? Okay, if I can get the question. Can we do some, any kind, preliminaries, ayan, before having sex? Ae ti kona ni karaoi bwaai tabeua imwain are ti boni wene raoi n taanga. In most cases, that is necessary, particularly to the women. N itera tabeua, kanga e boni koaua anne riki nakoia tao aine. For men, you don't have to touch us. We look at you, we are on. Ngkami aine, ngkana kam taraira ngaira mwaane, kam aki rangi ni kabane ami tai iroura. Ngke kam norira ngkekei, a taningara, a tei naba taningara. That's why the ladies, we need to perform some acts to get her. Ao ibukiia aine, iai bwaai ko na karaoi bwa e aonga n ae kanga e roko n te kantaninga are e na tauraoi iai. That's why they said for us men, and as soon as we go on top, don't go right to the engine room. Stop on top a little bit and work your way down. Ao ai ngaia ngkanne anne. Are ngkana e a bo am tai are ko a roko i eta iai, ko aki manga ruorikaki nakon te katangaina. Ko a bon tiku naba ikekei. Where there are parts of the women that we need to touch, particularly the breast up here, then we work our way. Ngaia anne, iai bwaai ake ko boni karaoi ngkoe te mwaane ae ko ataia bwa ko na riai ni karaoi bwa e aonga n are ko a roko raoi kanga ni korakoran ana kantaninga te aine are e na tauraoi raoi rabwatana ni butimwaeko iai. That's why we said you women should tell the men where to touch, how to touch, when to touch, what to poke, what to pull, or whatever. I don't know. You'd have to tell them. Ao anne ngkanne I taku bwa e na ibuobuoki nakon te titiraki arei. Ngkoe te aine, am bwai bwa ko na tuanga te mwaane bwa tera ae e na karaoia. I nanon te bwai are ko bon rangi n tangiria bwa e na karaoaki n te tai arei. Nao kanga akea tiana ke bwa e ti kakawaki bwa ngkoe te aine ko na angan te mwaane baike ko tangiri bwa a na karaoaki nakoim. They might say, "Hey, get that one faster, or faster, faster, or slow down." Okay. Kanga kakin aio te, kan katikamoa taboni baiu aio, e maraki, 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 karaoa, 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 karaoa. Ngaia, kanga te aekaki anne, ke? Okay. Will that answer the question? I taku bwa anne ngkanne, ke? Ngaia are ngkoe te aine e rangi ni kakawaki ngkanne. Angan te mwaane bwaai ake ko tangiria bwa a na karaoaki nakoim. Tai karaba, bwa are te mwaane e aki ataia. E reke anne, ke? Kanga ngkana e na ngongoaki nukam, ko aki kona ni kangai, ngongoa nukau, ao ko a boni ngongoaki naba nukam, ko na bon bae ni kangai, kabuta baim nakon iterana aei, ma ani man iterana mai maiaki ke, mai mainiku, mai ao. Kanga te aekaki anne, ke? Bwa are ngkoe te aine ko ata te tabo ae ngongo, ke? A, koaua, e a tia. Eng, I taku bwa ara maroro aio ibukiia taanga, ke? Ao ibukiia te koraki ake iangoan te taanga irouia, ke? Ao ataei a aki ira buakon aio. Ma te kantaninga ao te maroro iaon ae karaoaki n te tai aio, bwa aio te kanganga ae noraki inanon te naan utu, inanon te tai aio n te maiun taanga, ae n tabetai ti taui ara taetae ni kawaiai, ao ngaia te bwai ae a nang kona n urua aron aroia taanga, ke? E rarabwa, I taku bwa anne e kakawaki, e rabwa anne te unimwaane mai Bairiki. Iai riki te titiraki? Finish. Aia, kanakoa am titiraki te. Any water, somebody? Au titiraki ngkanne, ti ongo are ngkana ti mai nako mairoun bubura kanga ti teuana te namwakaina, ngkanne ngaira ngkana e riraon teuana te namwakaina, tao i nakon 6 te namwakaina ke teuana te ririki. E a kanga arora ngkanne? This is the case of those who, couples that their husbands or wives are traveling, and it can, for those who are traveling, yeah, and maybe not 1 week, but 1 month, 2 months, or 3 months, or 5 months, or even 6 months, what we can do? There is a lot of danger to the family when one is away. E rangi ni mwaiti bwaai aika a kona n riki aika taian kanganga ngkana arona bwa temanna e maenako ke e kitana buuna. Particularly for us men. Riki ngaira mwaane. We have to choose. Ti riai n rineia. Family or work. Te utu ke te mwakuri. But the Bible does not open up any areas where you said you'll be away for 6 months, 3 months, 2 months to find another partner. Ma te Baibara e boni kamatoa naba nakoira bwa e aki anganira te kantaninga ae ngkana arona bwa ti maenako tao 2 ke 3 ke 4 ke 5 ke 6 te namwakaina, ao e anganira te kantaninga bwa ti na kona ni manga kakaea riki temanna. We must be true to our vow, marriage vow. Ti riai ni kawakina raoi ara berita. Get that phone on the time talking to each other. Karekea te tai ae ko na reitaki n taai nako iai ma buum. But for to think of another way, Ma iangoan iterana teuana. To feel somebody, Bwa ko na manga namakinna iroun temanna. I have no authority in the word of God to say, well, maybe you can find a partner somewhere there. Aia, e boni kamatoaki n ana taeka te Atua bwa akea anne ti na kaunga ngkana arona bwa ti a maenako inanon te maan anne, ao ko na manga kakaea temanna bwa tao e na katoka kainanom. Just pray that God would keep you true and faithful. E bon kamatoa te Atua bwa ti na riai ni kakaonimaki ao ni karaoa tibwangara raoi ae kakawaki i aon anne. Because the same would applies to her. If he stays here, she needs to pray that God will keep her pure, true, like you. Away. Aia, ko na kawakina te berita anne raoi, e ngae ngke ko maenako ma buum inanon te maan anne, ngaia are bon te kauring nakoira bwa e nga riki ae kakawaki are ngkana ti noria bwa bon te kanganga. I have no power to open up a window. Akea mwaakau naba ni kauka nako anne. Apart from the Bible. Ma even naba ana taeka te Atua. When the Bible says, "Thou shalt not commit adultery." Bwa are bon taekinaki n te Baibara, tai wene ni bure. And that's where we stop. Ao anne are ti toki iai. And just pray that God will keep us faithful and true till we return. Ao anne are e katikura iai te Atua bwa ti na teimatoa ni kakaonimaki ao n onimaki n taai nako. Uara, e reke raoi kaekakin te titiraki anne, ke? Rarabwa. Aia, ti a nora teuana aei. Ti na kamaurira moa n te bwakantaai n te Tabati aio, kam na bane ni mauri. Greeting. Arau ngai Te Umea. Au titiraki ngkanne ae nang kakawaki nakoira n te bwakantaai aei, e kangai taekana. Te bure karaoan te masturbate, ngkana ko a kani karaoia nakon buum? Te bure karaoan te masturbate, ngkana ko a karaoia nakon buum? Ngkana ko a kan Bwa a kan karaoia nakon buum ao ko bon kan masturbate moa. Or masturbate. What is the question? If you don't want to do it to your wife and you do that, is it okay? Why do you do that before you sleep with your wife, or what? What urge you to masturbate? Aia. Why? Aio te mwakuri are tao moarara riki irouia mwaane are a bon karaoia bwa ngkoa a na bon kukurei bon irouia. Tera bukina bwa ko na karaoa anne? Tao iai te kanganga ae ko mena i nanona ke tao tera bukina ae ko na karaoia? When the wife is there or wife is gone? When the wife is Wife is gone. Ko karaoia. And you want to satisfy yourself. Aia, tao ngkana arona bwa e nako nako buum ao tao ai anne katokan am kanganga bwa ko na kakukureiko iai. That is a decision that you have to make. Iai te rinerine ae ko na riai ni karaoia. Whether you want to satisfy yourself with that method because the wife is away, maybe a way of protecting yourself from finding another lady. That's your choice. Anne bon am waaki ae ko karaoia am rinerine iroum. Bwa ko karaoa anne ibukina bwa akea kaain abam ikanne bwa ko na tukiko man te kanganga nakon temanna te aine. Because it can be leading to other things, such as there are men who wants to do that, not sleeping with the wife. Bwa n tabetai e kona ni kairiko nakon te kanganga ae ko kona ni manga iangoa iai temanna ke ni kairiko nako nakon iangoan riki karaoan anne nakon temanna te aomata ae tiaki buum. They can be looking at pictures on the telephone and doing the same thing, so that sometimes they don't want the wife. They're watching the movie and they masturbating the same time. Ao anne ngkanne, tabetai, ao ngkana e reke te naan kantaninga ngkanne e kona ni kairiko nakon kanga iango aika bubuaka, norakin tamnei aika bubuaka, ao ko aki bae n iangoa buum, ao ko a manga boni kaiririko nakon are iangoan are i tinanikun kaain abam, ao tokin te tai, ao ko a manga boni kairiko nakon are ai manga bon te kanganga, ke? When the wife is away, maybe we can say, "All right," but when she's there, sometimes boys or men want to still work on their own bodies and then looking at the picture and don't want the wife, don't want to sleep with the wife. Ao anne ngkanne e kona ni kairiko nakon are n tabetai, ao buum e a boni mena i rarikim. Ao ngkoe ko a boni kani karaoa te bwai anne, ao ngaia buum e boni mena i rarikim. Anne ngkanne e aki healthy nakon te utu. Good question. E nang tikiraoi te titiraki anne. E nang tamaroa te titiraki anne. Ngaia are ngaira mwaane, tao I iangoia bwa ko na arei, ko na kakukureiko i aon karaoan anne, ke? Iai riki te titiraki? No more question? Kanga taraana e Boatina? Boatin te titiraki. I think that's finish. That's finish. Okay, for those who want to know about trying a method for having a child, we'll meet outside there after. Ngkana e boni bwara raoi aei, ao nakoimi ngkami are kam kainnanoa karekean te oota i aon ami kanganga bwa tao ti a man reke natimi, kam kona n reitaki ma ngai i tinaniku ngkana e bane aei, ke? Very easy. E rangi ni bebete. I'll just tell you maybe 5 minutes. Bwa I ti tuangkami tao 5 te miniti. Then you go and try. Ao e a reke naba natim. Angana ake kanga titiraki ake ikanne, akea rabwataia. Okay. Okay, e rarabwa. Kanga taraan ae e bon tuai ni bung taai, ao ni kawaina ni bung taai, ma taraan ae e a boni boatin ara maroro n te tai aei. Ao iai naba aika a na okirikaki. Tao ti na kaina kanoan aei. Ao imwina ti a katikua naba nakon te rarei. Ti kanakoa teuaei bwa e na aomata i tinaniku ikekei, bwa kam kona ni kawaria ngkami ake kam kainnanoa buokami. Ao imwina ti a karaurau naba ni kaokia. Ma ngkanne tao e reke ara tai n rarei ni kaina ara Tabati inanon te tai aio, ke? Ngaia are ti na kaina aio, we close us with a prayer. Ao imwina ti a anene naba tao te korakora, uakora, ti a anganna bwa ti a karebwa bwa e a rarei ma mitinare bwa a karaoa kanoan are imwina, ngkana iai naba ara katanoata, are ma ngkai kanoan te ingabong, ke? A kai katanoata ngkanne ibukin kanoan te ingabong. Ti aonga ni manga bane ni kaitiboaki ikai n taina ae riai, ke? Tao bwa te aoa 6 nakon te ingabong are ti na. Teuaei ti kaitaua bwa e a tia n nang kabanea korakorana nakon ara ekaretia i okin taai nako ae bwaka nako te tai. Ao teuaei ana koaua. E taku bwa angiin te tai ao ngaira mitinare, ngaira kaain te ekaretia kanga ti rangi ni maakina taekinan aikai, ke? N tokin te tai ao te kanganga bon aio raoi karoton raoi te kanganga inanon te ekaretia, te utu, ke? Ngaia are ti kaitaua teuaei n aron ae I taekinna n te ririki ae nako, e anganaki ana metera te tautaeka ni Biti ibukin tibwangana aio, ke? Ao ti kakabwaia ngaira ngkai e kona n reke ara tai ma ngaia. Iai ana tai ae e na kanakoi bwanaana iai n te rerio nakon te ingabong ao te Moanibong. Ao e bon iai naba akana i aon te YouTube, kam kona ni manga rimwin ana maroro, ke? Ma ngaia anne ao kam bati n rabwa riki, ti karabwaia naba taan ongongora, taani mataku n te rarei, n te live, n te tai naba aio. Again, thank you very much, Pastor Tuana. Thank you. We are very blessed for your message that you have shared with us. And this is something that is rare. We are not sure how can we meet again, but we pray that the Lord will continue to bless you. Yeah. And who knows, we meet here again. If not, then we meet in heaven. Ma kam bati n rabwa ni kabane ara koraki. Ti na anga te tai ngkanne aio, ti kainira n ara tataro. Ao imwina, ti angan teuaei ana tai bwa e nakon te kateaka i tinaniku ikekei, ko kani kawaria, iai te bwai ko kani buokaki iai, ko kona n nako ni buokaki. Ma ti a tiku ngkanne ibukin kainakin te Tabati irouia ara mitinare inanon te tai aio, ke? Okay, ti a kainira n ara tataro, okay? Let us pray. Te Uea ae ko aitau, ko rabwa n tamaroan te tairiki aei, ko rabwa ibukin raonakira te Atua imwain kainakin te Tabati te Uea n te tai aei, ti kakoaua bwa a mwaiti rongorongo aika a tia n tabekaki ao n taekinaki te Atua ibukin arora ngaira ni maiun taanga te Atua. Bon te bwai ae ko a tia n unikia te Atua nakon te aonnaba aei, ao ko rabwa n te rongorongo te Atua bwa ngaia aio te kawai ae na kona n ibuobuoki ibukin karikirakeakiia mwaitiia kaain aonnaba. Ao teuana riki te Atua bwa e na kona n anganira te kakaonimaki bwa ti na aki taratara nako te Atua ni manga tara itera te Uea aika a na kona ni katikira nako mairoum. Raonira te Atua, kabwaiaira n ara utu, raonira ni mamaara te Atua, mena iroura ni kabane. Kabwarai ara bure bwa taani bure ngaira, ti nakoim tiaki n raoiroira, ma ti kaaniko n aran Natim ae Iesu, ngaia ara Uea ao ara Tia Kamaiu. Amen. Kam bati n rabwa riki, ao are i eta ti a kainako nakon te tia koroboki ma mitinare ibukin are imwina. Ti a kamaurira riki ngaira ake kanga ti na tauraoi n reita bukin aei, bwakantaai n Tabati aei. Kam na bane ni mauri. Ngaia teuana moa te katanoata ae kanga e rang kakawaki, e kakawaki ti botaki ni kabane mairoun te Beretitenti. Ibukin ami rongorongo, kam nang kaongoaki bwa antai ami guest speaker man ara international guest speaker mai tinaniku, ke? Ngaia imwain ae kam nang kaongoaki, imwain are e nang bon final raoi bwa antai ami aomata tao kaain Bonriki, Bikenibeu ni kangai nako Betio. Ao ti a bubuti bwa kam a riai ni barongaia n ami business meeting, church board, ke, bwa tera aron ami katauraoi, ke? I buakon ami agenda n ami mena, e na iai naba teuana mai buakona. Tera aron butimwaean ami iruwa anne, ao maiuna. Ao bwaai ni kabane ake e na tiku iai ao e na mwengaraoi ao e na aki reke ana kanganga ni birotona ao raana reke ke. Ma e a bon nakoimi ami toba ni kabane, ami tangira, ami care, ami rariki. Ngaia are anne ngkanne e na aki riki bwa aia kanganga rokoia aikai ma a na nang enjoy tikuia n ami ekaretia nako aika kakaokoro bwa a ataia ae a na beaki man moan rokoia ni karokoa okirikakiia. Anne te details man te aobiti. A na manga boni kabwaninaki ni kabane, ningai te tai are a roko iai, ningai te tai are a oki iai, ao antai ami aomata kaain ekaretia nako. Anne te moan kauring ae rang kakawaki nakoira irarikin ara katauraoi imwain te Kiribati for Christ ibukiia ara guest speakers ake ara iruwa. Ngaia are e a tiku ngkanne aei nakoimi kaain ekaretia nako, ami babaronga. Ai tibwa Eberi aei, moan Eberi. Eberi, Mei, Tun, Turai, Aokati. A na roko n Aokati, e na riai n te kaman katauraoi imwain ae kam na anganaki ami ara bwa antai ami aomata ke. Ao kai kanga e rabwa, ti na butiia moa kaain Bairiki akana a mena irarikira, ti a tia ngkoa n anga ara kaman katauraoi. Ti a butiia moa bwa a na tao mwin taian maroro ake a tia n taekinaki, taian reirei. Ti a butiingkami kaain Bairiki, kam a youth, bwa kam a nako mai ao nikiraia roron rikirake, kam a kakatauraoingkami n special item. Bwa ti a anene teutana imwain ara closing Sabbath ke. Ti a butiia moa kaain Bairiki. Kanga anne moa ara program n te bwakantaai aei, ti na anene n neboa te Atua, ngkai e tuai bung taai ao a na bon otinako taan nako n ongora. Ngaira ti na anene imwain ara closing Sabbath. Ao uara kaain Bairiki, ngkana kam mena ikai? A tauraoi. Kanga taraan ae akea te kakamwakuri. Okay. Akea te kanga, e a roko te rongorongo bwa ti na skip. Ao ti a kekemai riki nako Korobu. Ti a butiia aine mai Korobu moa. Aine mai Korobu bwa kam a nako mai ni kanakoa ami special item, kam bati n rabwa. Ao kam a kekemai nako moa mai ikai. Are i eta. Uringa te anene bon te nebo ke, te anene bon te kabwarabwara, te anene bon te tera arei? Te bwainaoraki. Ngaia are ti na bwainaorakira n ongongora. Ao e na kakabwaiaira te Atua. Ti a butimwaeia ara aine mai Korobu, ara young couples mai Korobu, ti aine bwa a nako mai ni kabwainaorakira n te anene. Ngaira naba ake ti join te live n te tai aei, ti na bwainaorakiaki naba n te anene ni kakabwaiaaki. Ngaia e rarabwa ibukin ami rongorongo ao ai ngkanne te trio, ti a butiia bwa a manga kanakoi moa bwanaaia n bwakantaai n Tabati aei. Ngaia, ao ngke ara ngkana ko bon interested ibukin kan karekean natim. E maawa te bwaranna ke? Ao ngaira ake ti a bon rauaki bwa ke? Akea ara kanganga, bon tiku ke? Ti ibukiia ake a iangoa natiia bwa iai te uee. Kam rarabwa. Tai miti. There was a mountain, there were trees. Ao ti neboa te Uea n ana te rongorongo are e a tia n taekinaki n te anene. Te mwaane are ti tine i nukan te kaibangaki bon Iesu are boni ngaia ara tia Kamaiu, ara tia reirei, ao Atuara n taai nako. Te tai aei ao ti nang roko n ara closing Sabbath are ti a kainira naba imwain manga okira rikaaki nakon ara tabo aika kakaokoro. Ao e bon tuai toki te Tabati ma ti nang waaki ni kainira bwa ti aonga n inaomata ni katauraoira imwain ara tabo aika kakaokoro ke mwanangara man ara tabo aika kakaokoro ma ti na nakon tibwangara n te tai aei ma imwain ae ti na waaki, e boni bwanaau moa ni kamauringkami ni kabane n bwakantaai n Tabati aei. Kam na bane ni mauri. Ti na kaania te Uea n ara tataro ao ti a waaki naba nakon teuana ara kibu ae ti na tibwaia ao ti a kainakira naba aei ao ti a manga karaurau n okirikaaki imwain bongin taai nakon ara tabo aika kakaokoro. Ti a bobaraaki n tataro. Ko rabwa, ko kaitau Atuara ni kanoakira ao ni kakabwaiaakira ae teimatoa mairoum n aua n te Tabati aei. Iai am taeka ae tabu ae ti na tibwaia te Uea ma ti a butiko, kakabwaiaira ni kabane ao raonira iroun Natim ae Iesu ara Uea ara tia Kamaiu. Amen. E rabwa. Ara kibu n te ingabong aei ke tao n te bwakantaai n Tabati aei e reke man te 100 ni Tataro. Are e bon waaki naba te kibu ao te tataro. Ao ngkai ti a roko n te, iai ae uringa te bong bwa ti a roko n te iraua ngkai? 16, ngaia raoi, ti a ururing. Ao te 100 ni Tataro aei ti a tibwa roko n te ka16 ni bong. E rabwa te Uea. Ae a kakaan raom aei, e? Ao ti teimatoa ni kaungaki ao bwa tera ti na tataro ibukina, tera ara kibu n tataro ae kanga e rangi n irekereke ma ara waaki nako. E reke ni Mwakuri 4 ao te kibu ane 29. Anne ara kibu n te tai aei ae I kan share ma ngaira bwa ti na update kanoan ara 100 ni Tataro. 100 ni Tataro, ke? Imwain ara katauraoi are ti ataia ae na riki i aon Kiribati ibukin are aranaki bwa te Kiribati for Christ, Kiribati ibukin Kristo. Kauka am Baibara ma ngai nakon Mwakuri 4:29. Mwakuri 4:29. Ao e taku taekana aikai. Mwakuri 4:29. Ao te Uea, ko na tarai aia taeka ni kamaaku ngkai. Ao ko na anganiia am toro te taekina am kaeka n aki maaku teutana. Ai raoiroira te rongorongo. Ao ngkana ti taraia rikaaki bwa tera te bwai ae riki, ao ngkana kam uringa rongorongoia Betero ma Ioane rikaaki n te rongorongo ibukin kanga kaewenakoaia ao kaitarakiia ibukin aia mwakuri ae raoiroi ae karaoia ibukin te Uea. Ao kanga ti taboia riki bwa aia bure ao aia kanganga bwa a totokoaki ao a kauntabaeki. A kaitiboaki ma kauntabaeki aika a kona n, ke tao e aki boraoi ma are irouia ke tao e a riaon aia kona. Ma iai te bwai ae bubuti nakon te Uea. Ke? Ao e taku aia kaeka mwaane aikai. Ao te Uea, ko na tarai aia taeka ni kamaaku ngkai. A bubuti nakon te Uea, te Atua, bwa tera aia taeka are a kataia ni kamaakuia ke n tukiia ni karaoa ae raoiroi ibukin Iesu, tataekina te rongorongo ae raoiroi. Ao aei aia bubuti. Tera are a kataia ni kamaakuira ke tao a kataia n tukira ngkai n aia tai kakaewenako ake a kaitiboaki ma ngaai? Ao aei kanoan aia bubuti. Ao ko na anganiia am toro te taekina am taeka n aki maaku teutana. A bubuti Betero ma Ioane bwa a bia anganaki mairoun Atuaia te aki maaku teutana n taekini taeka ma koaua are a na boni kona n taekin, e ngae ngke a kakamaakaki, e ngae ngke a totokoaki. Ao tao tera ngaira ae ti na kona n totokoaki naba ke ni kakamaakaki iai ngaira i nanon boong rake aikai ni kakatauraoi ao imwain ara Kiribati for Christ? Ti na butiia naba te Uea, ti na bon riai ni kaan ao ni moanibwaia te Uea bwa e na buokira naba ngaira aika ana toro, ngaira aika kaain te ekaretia, ngaira ake taani kairiri n te ekaretia, ngaira ake ti kaunga te waaki ni kabane, departmental leaders, families, ke, n ara utu nako aika kakaokoro, bwa ti na butiia te Uea bwa e na anganira te kona n aki maaku bwa tera are a na kataia n tokoira iai ke tao ni kakamaaku ke tao n tukiira iai. Ti na butiia te Uea bwa boni ngaia e na kona n anganira te korakora. Are ngaira aikai ni kabane, ngkana ti aki toma ma te Uea Iesu imwain baika ae na riki, ao boni ngaira taani moan maaku, kanga tarakina ke? Boni ngaira taani moan okirikaki ke tao n toki ke tao n aki mwaing n waerake ke tao n aki ra ni karaoa ara waaki ibukin te Uea, ngkana ti aki moanna man te Uea n te tataro. Ngaira te 100 ni bong tataro aei e rang kakawaki bwa ti na kaunga moa man ara utu. Ti na kaungaia natira bwa a na tataro naba, tiaki ti ibukin Daddy, Mummy, antai riki, antai riki, ma ti na kaungaia naba natira bwa a na uringa naba te Kiribati for Christ. Ngaia, bwa ti na tataro ibukin bwaai ni kabane ake a na katauraoaki, taan roko ni kabwarabwara, ao bon te rongorongo ae na katauraoia te botannaomata ni kabane bwa ti na aki maaku. Kanga e boboto iaon te aki maaku ke? Ti na tataro ibukin te aki maaku bwa e na aera are ti na bane n anganaki te ninikoria. Ti na bane n anganaki te kona ni confident, te kona n tei i mataia te botannaomata, ao te kona ni karaoi tibwangara aika kakaokoro bwa ngkana ti aki kabwarabwara ma ti na anene, ngkana ti aki anene bwa tao tera ti na karaoi, ao akea temanna ae na kona n tuka aron ana mwakuri te Atua are e tangirira bwa ti na bon riai, ti na bon riai n taekinna, ti na bon riai ni karaoia, ti na bon riai ni maiuakinna. E ngae ke tera te taeka aika awai ke tao tutuki ke tao tera riki are ti na kaitiboaki inanon taina, ti na butiia te Uea. N aron ae taekinaki n ara kibu n te tai aei, Mwakuri 4:29, ao e taku taekana ikai. Ao te Uea, ko na taraia aia taeka ni kamaaku ngkai, ao ko na anganiia am toro te taekina am taeka n aki maaku teutana. E neboaki te Uea? Ao I taku bwa bon anne. Ti a katuka maiura nako nanon bain te Uea, ara koraki. Ti na teimatoa n tataro n ara mwengara, n ara ekaretia nako aika kakaokoro ibukin te Kiribati for Christ. Bwa tera ae na kamaakuira, tera ae na tukira, tera ae na aki nakoira. Iai te bwai ae kanganga iroun te Atua ngkana e buaka te Atua ibukira? I taku bwa bon akea. Ngaia are ti na angan te Uea taekan bwaai ni kabane bwa ngaia ae na tobwaia, ngaia ae na rimoara, ngaia ae na rimwira, ngaia ae e na mena iroura inanon tain te kakaewenako teuana ma teuana. Ao n tokin te tai boni ngaia naba ae na neboaki. Au tataro ao onimaki nakoira ngaira ni kabane bwa te Atua e na kaonrakeko n te aki mamaaku. Ke? E na kaonrakeira n te aki mamaaku, ma e na kaonrakeira n te tangira ae ninikoria ibukin te Uea. Ke? Kam na kabwaia? Ao ti na kainira te tataro, tabo are kam mena iai. Ao ti a nano teuana ibukin kainakira. Ti a bobaraaki n tataro. Tamara are i karawa, are bon am taeka te taeka, e na tauaki am taeka te Uea. Ao ti a anganiko taekan te Kiribati for Christ n ara ekaretia aika kakaokoro. N uringiia ara guest speakers te Uea ake a iaon kawaia n roroko ibukin am taeka ae tabu ae te Baibara. Ti a butiko bwa ko na anganira te nano ae ti teuana n reitaki ni waaki, boutokaan te waaki, n akea te nano uoua, n akea te nano ni kaitara, n akea te nano n totonako, ma te nano ae e na bwanin raoi te Atua ibukin te rongorongom te Atua are e na takaruaeaki iaon Kiribati ae bwanin. Ngaia are ngaira aikai ni kabane ti a anga ngaira nakoim ma te nanorinano Tamara bwa ko na kabonganaira ao kaonrakeira n Tamneim ae Raoiroi bwa ti na aki maeka te bwai teuana bwa ko memena i rarikira ao am kai aokom a kabebetei nanora n taai nako. Ti a anga taekan te bwakantaai n Tabati aei te Uea ngkai e tuai bung taai, e tuai toki am Tabati. Ko bia raoniia ara koraki ni kabane ake a mwananga mai Betio nako Bonriki. Am raoi, am rau, am tangira, am kakawakin bwa a na bautaki ni kabane te Atua. Raonira naba ngaira ake ti na bon tiku iaon Korobu, am rau naba am tangira te Uea e na bane ni mena iroura n tamanira nako. Bwa aikai ara kaaniko, tiaki ngke ti kororaoi, ma ti a kaaniko n ana kororaoi Natim ae Iesu Kristo ara Uea ara Tia Kamaiu. Amen. Ngaia kam rarabwa, taraan ae e aki toki te Tabati ma e a inaomata te rarabwa kaain te taan rawerawe, Tarataake ma kaain ana kurubu ibukin te live. Ao rarabwa naba taan mataku n raonira n te program, te Atua e na kakabwaiaira ni kabane ao Tekeraoi te okirikaki. Ti a manga bon rereitaki ma ami mitinare ibukin te updates. Ao riki ibukin kanoan te ingabong ke? Tera kanoan te ingabong? Ti a manga bon rereitaki inanon taina ke? Tekeraoi te okirikaki. Ao ti a manga bon kakaitiboaki n ara tabo aei. Kam rabwa. Tariu ao mwaane, ai tera arom ae ko na karaoia? Ko riai ni bita maiu bwa ko aonga n roko te mwenga arei, bwa ti aonga ni bane ni kukurei ngaira ma Tamara are i karawa. Ti na bane n nebonebo bwa ti a tokanikai man te kariri, te kariri. Ai moan te bati Metina. Onimakina, ti nera i aon te kai, bwa bon ti ngaia te kawai nakon te maiu ae aki toki. Ngkana e a roko te aoa arei, a na taan taiani buu. A na ruo anera mai karawa. N anaia ake a mate i nanona. Ao mai tanikira ni maiu, ti oneaki tii n te rubi ni mata. Ti na bane n taubai nako karawa, ao ni kaea i aon te nano. Tariu ao mwaaneu, e kaungaira te kuna aio bwa ti na katauraoira imwain okin Iesu. Bwa ti aki kona n ata rokon Iesu. Rokon Iesu ai aron te tia ira. Ngaia are e taku Iesu, N na nako bwa N na katauraoi nami mwaimi. Ao N na manga oki ni motiingkami nakon Tamau. Bwa ike I mena iai, ao kam na mena naba iai. Ti na bane, ti na bane, nebonebo, bwa ti a tokanikai man te kariri, te kariri. Ai moan te bati Metina. Onimakina, ti